Николай Заболоцкай «Көмүстээх үрүйэ» түөрт оонньуулаах, тоҕус хартыыналаах пьеса. Николай Якутскай «Көмүстээх үрүйэ» диэн повеһынан. Оонньуур дьоно: Бертин, нуучча партыһаан, инженер, кэнники Алдан көмүһүн управляющайа. Тарабукин, саха бартыһаан көмүсчүт, Уйбаанча эбэҥки, Арапыас кини ойоҕо, Усов партизан, милиция начаалынньыга диэн буолар, Ромка Петров, Панов, Уваровскай саха сирдьит, Апарин атыыһыт, Волков кинигэ бирикээсчитэ, Бан Минли Наталья Старкова, огдообо дьахтар, Катя кини кыыһа, Вася эдэр уол, японец, сержант, японка, Адычча уола Урбанча эбэҥки бандьыыт, Күүстээх Баһылай саха бандьыыт, Кыһыл бартыһааннар бандьыыттар. Оонньуу 1911 сылтан 23 сыллары хабар. Бастакы оонньуута маҥнайгы хартыына. Благовещенскай куорат Апарин атыыһыт үлэлиир хоһо. Хоско Апарин уонна кини бирикээсчитэ Волков саппыйалаах кыһыл көмүһү хостоон көрө олороллор. Апарин Кини хантан бачча элбэх бүтүн саппыйа муҥунан көмүһү хаалаан илдьэ сылдьыан сөбүй? Волков Бэйэм булбутум диир. Хан Апарин хантан? Волков ону сүгүн эппэт. Апарин толкуйдаабыттыы ол-бу диэки көрөр. Ол аата ханна эрэ күрдьэҕинэн баһыллар көмүстээх сиргэ түбэспит буоллаҕа дии. Хантан булбутун сүгүн эппэт диигин дуу? Волков эппэт, көмүс эбэҥки баайа буолбатах диир. Көмүс көһүннэҕинэ биһигини хара тыабытыттан үүрүөхтэрэ, хоргуйан өлүөхпүт диир. Апарин мичийэр. Өлбөккө кур сылдьан баҕарар. Тохтобул. Төһөнү көрдүүр? Волков сити бэйэтин саппыйатыгар толору үрүҥ көмүс манньыаты хаалаан биэриэх буоллум. Апарин ону Волков үөрүүтүгэр үлтү эрэ түһэн өлбөтө. Апарин күлэр. Ол кур сылдьыах буолар киһи үөрүмүнэ тоҥус куолута. Бэстиэн хаата дьаалбааҥҥа бэстилиэнэйдэрин куттунааччылар, билэр дьонум, остуолу тоҥсуйбахтыыр. Эн кинини манна ыыт уонна били Кытай эмиэ киирдин. Волков тахсар, Апарин кыһыл көмүстээх саппыйаны ыараҥнатан көрөр, көмүһү ытыһыгар кута оонньуур. По повар Бан Мин Ли киирэр, Апарин көмүһү төттөрү хаалыыр. Ли, эн кытай киһитэ буоллаҕыҥ, толору аатын ким хаппыт этэй? Ли, Моя Бан Минли. Апарин ээ, твоя Ман Билнли. Бытанан түһэн аат да бөҕөлөөх дьон буолаахтаатаххыт туой умнан иһээхтиибин. Эн киэҥ сиринэн сылдьыбыт киһи буолуохтааххын. Эн миэхэ манныгы эт. Киһи ытыһын муҥунан баһан ылар көмүһэ кутулла сытар сирэ сир үрдүгэр ханна эмит баарын истибиттээххин дуо? Чэ, холобура, маннык саппыйа тухары хаалаан ылар көмүстээх сири? Ли, кыһыл көмүс мин дьыалам буолбатах. Мин дьыалам ас астыы, мала-мала баттах кыргыыта. Апарин өттүгүн охсунар. Ылыҥ истэн абыраныҥ. Кыһыл көмүс кинилэр дьыалалара буолбатах үһү. Уонна бэйэлэрэ саппыйа муҥунан көмүһү хаалыы сылдьыахтара. Көр ол баар ээ. Көрө олоҕун эгэлгэтэ. Эн муҥнаах буоллаххына ону сааһыҥ уйан тухары сайыһаҕын да, күлүгүн эрэ сыыһа-халты харбыы сылдьыаҥ. Көр оннук, дьол хараҕа суох үгэстээх. Чэ, ыл кыһыл көмүскэ кыһаммат тойон, биир бытыылка ханньаахта уонна сокууската сулбу ойутан киллэр. Манна билигин ыалдьыт киириэм. Банминли тахсар. Бу көмүһү мүччү тутар букатын сатаммат. Хайаабыт да иһин ханнатын билиэххэ наада. Ааны тоҥсуйаллар: «Киир-киир!» Наталья киирэр оҕо көтөҕүүлээх бокулуонна бокулуомнаан баран ааҥҥа титирэстии турар. «Кимҥиний бу? Тугун сүүйүтэй көтөҕүүтэй?» Наталья: «Мин огдообо дьахтарбын», Апарин куолаһын үрдэтэр. «Кимҥиний диибин ээ? Ол эн огдообоҥ кыыһыҥ миэхэ туох наада буолуон сөбүй?» Наталья көхсүн этитэр, аан маҥнай саҥата аанньа тахсыбат. «Мин Огдообобун, аатым Старцева Наталья диэммин, эрим үнүр шахта сууллуутугар буорга баттаппыта, бэйэҥ билэриҥ буолуо, элбэх дьон өлбүттэрэ. Апарин, билиминэ билэбин, Ороскуоттаах умнубат куолута, туох да диэн үҥсэргээҥ, мин саҕа онно хороммотоххут буолуо, өрө тыынар. Наталья, үс оҕону кытта собус-соҕотох хааллым, мин эрим эйиэхэ 10 сыл үлэлээбитэ, эйиэхэ наар хайҕалга сылдьыбыта, Апарин. Афанасий Старцев, өйдүүбүн өйдүүбүн кырдьык 10 сыл тухары. Наталья, бэҕэһээ эн дьонуҥ олорор бараахпыттан үүрэн таһаардылар, хонор сир аһыыр ас суох, Абыраа, дьиэбэр төттөрү киллэр, саатар аҕыйах хонукка, тулаайахтары аһын Апарин. Тулаайахтары таҥара аһынар, мин тэрилтэм баҕа дьыалынньа буолбат баҕа дьыалалынньа буолбатах. Наталья, оччоҕо хайдах бу кыс хаар ортотугар дьахтар бүтэн барар. Апарин, эн хоскор саҥа үлэһит киирэр. Эһиил саҥа бараак туттарыам, оччоҕо кэлэ сылдьаар, көрүллүө. Волков уонна Уйбаанча киирэллэр. Наталья баар-суох соҕотох иитээччибин иитээччибитин сиэн бараҥҥыт онно астыммакка биһигини кыс хаар ортотугар тоҥорон өлөртөрөрүн хаалбыт эбит буоллаҕа сиэхситтэр Апарин Волковка ыл ити иирээкини таһаар Волков дьахтарга бар-бар тугу мээнэ лахсыйа тураҕын ааҥҥа үтүрүйэр Наталья тахсан иһэн хара суордар оттон бэйиккэй эһиги да үтэһэҕит тостуо киһи күннээх балык ыамнаах дииллэрэ эһиэхэ да кэлиэ тахсар Волков күлэр киһиҥ өссө кырыыстаах ээ Апарин иирээки дьахтар Уйбаанчаҕа утары кэлэр дорообо атас аатын кэбэтэй Уйбаанча Уйбаанчабын Волков Иван Осипов диэн киһи Апарин илии тутуһар, сиэтэн аҕалан дьыбааҥҥа олордор. Апарин Уйбаанча урут бу куораты көрө илигин буолуо. Уйбаанча иликпин. Бан Минли арыгыны, сокуусканы подноска ууран киллэрэр, остуолга туруорар. Кэпсэтии бириэмэтигэр кини киирэ-тахса сылдьар. Апарин чэ бу маҥнай көрсүбүт, билсибит үөрүүбүтүгэр бакаалга толору Ханньааҕы кутар, чэ атас, түһэрэн кэбис. Уйбаанча биир тыынынан иһэр, чэ, аһаа, сокуускалаа, бэйэтэ ылан кыратык куттар. Манна букатын кыбыстыма, бэйэҥ дьиэҥ курдук санаан кэбис. Мин үтүөҕэ үтүөнэн төлүүр үгэстээхпин, бэйэм да аата баай диэбиттэрин иһин дьадаҥыны баттаабатах, тулаайаҕы ытаппатах киһибин. Ким да миигин инньэ диэ суоҕа. Ордук мин бу эһигини хараҥа тыа дьонун сөбүлээччибин. Күлэр. Мин ордук эһиги сүрэххит көнөтүн таптыыбын. Оннук киһи эйигин хаһан да түһэн биэрбэт куолута. Оннук буолбат дуо, атаас? Уйбаанча, оннук. Апааринча түһэриэх иккиэн иһэллэр. Аһаан ис Уйбаанча, чэ онон эн биһикки атастыы доҕордуу буолуох кэриҥнээхпит. Сөп дуо? Уйбаанча биллэрдик холочуйбут. Бэрт сөп. Апаарин, чэ, үчүгэй, Илиигин аҕал. Илии тутуһаллар. Атастыы, доҕордуу дьон быһыытынан эн биһиги бэйэ-бэйэбититтэн туохпутун да кистэһиэ суохтаахпыт. Мин бэйэм туохпун да эйигиттэн кистиэм суоҕа. Үчүгэй доҕору мин хоойго сытар холоонноохпуттан да ордоробун. Ойох диэн ата синньиэр атах тостор куолута. Волков. Александр Николаевич онто суох кырдьык оннук киһи. Апарин. Мин бирикээччигим да ону туоһулуоҕа, Уйбаанчаҕа сыҕарыйар. Мин эйиэхэ бары кистэлэҥмин, иккиэйэхпит буола сибилигин да тоҕо тэбээн биэриэм этэ. Чэ, холобура, бэйэм кулгааххар этиим эрэ. Тугу эрэ Уйбаанча кулгааҕар сибигинэйэр иккиэн күлэн айдаарса түһэллэр. Көр оннук, эн даҕаны миэхэ эмиэ ити курдук буолуохтааххын, Уйбаанча күлэр. Мин оннугу таптыыбын, Волковка. Ыл эрэ ити саппыйаны сүөкээ уонна солкуобайдыылаах үрүҥ көмүс манньыаттарынан толору хаалаан аҕал. Ыга сим, ыы быччарыгын. Онуоха диэри биһиги манна атаспынаан аргыый кэпсэтэ олоруохпут. Уйбаанчаҕа сыста олороннор бытыылка тобоҕун кутар иһэ-иһэ аргыый ботугураһан кэпсэтэллэр. Апарин наар ыйытардыы туттунар, сороҕор иһиллэр гына ботугура, ботугураан ылар. Хантан да? Сөп, сөп, ким да? Аллан өрүс. Кини салаата Сөп, сөп, иһиллиир. Саппыйа тухары хомуйан ыллыҥ. Дьэ, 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 өйдөөн, өйдөөн, буоллаҕа ити дии. Волков толору манньыаттаах саппыйаны остуолга тыастаахтык аҕалан уурар. Волков, бэлэм, Уйбаанчаҕа. Биһиги маннык дьоммут ырааһынан аахсары таптааччыбыт. Апарин, чэ, Уйбаанча, ыл үчүгэйдик илиигинэн тутан тарбаххынан бигээн көр, үрүҥ көмүс куолас күлэн Күлүмүрдүүр дорҕоонун ситэ истэ илик киһи буолуоҥ, манньыаттары тарбахтарын быыһынан сыыйталаан түһэртиир. Бу барахсаттарын ырыаларын иһит, кыталык ырыата, Уйбаанчаҕа саппыйаны уунар. Уйбаанча саппыйаны сулбу тардан ылар саҥата суох көрөр, сэрэнэн аҕыйах манньыата ытыһыгар ылар, төттөрү хаалыы хаалаан саба тутан олорор. Баһыыба тойонуом Апарин иччитэх бытыылканы ылан көрөр. Бүппүт эбит дуу, Волковка. Поварга сүүр. Биир иһиттэ эмиэ элитэн киллэрэ оҕустун. Волков тахсар киһи суоҕар биһиги манна сээкэйи кэпсэтэ түһүөх. Эн этэр көмүстээх сиргэ мин дьон тэрийэн ыытарга сананным. Ону эн утарбат инигин? Уйбаанча. Эйиэхэ утарыам дуо, Апарин, оччоҕо маннык, эн аны күһүн манна оҥостон киир, мин аҕыйах киһини тэрийэн эйигин кытта ыытыам. Биһиги эйигин киһи оҥоруохпут, тоҥус кинээһэ буолуоҥ, бэйэҥ лааппы аһыаҥ. Волков уонна повар киирэллэр Уйбаанча толкуйдаабыттыы умса туттан олорор. Чэ, иһиэххэ, Апарин кутар. Чэ, доҕордуу иһин. Иһэллэр. Уйбаанча эмиэ умса туттан барар. Уйбаанча, тоҕо саҥата-иҥэтэ суох бардыҥ? Уйбаанча, мин алҕаһан эрэбин ээ быһыыта. Эмиэ умса түһэр. Апарин, хайа туох буоллуҥ? Уйбаанча саҥарбат. Иван Осипов, туохтан санаарҕаатыҥ? Төбөҥ ыарыйдаа буолуо. Чэ, маны түһэриэх оччоҕо ааһыа. Иһэллэр. Сэргэхсий доҕор, бачча үчүгэйдик кэпсэтэ олорон, айыы даҕаны. Уйбаанча, кыһыл көмүс эбэҥки баайа буолбатых. Апарин, аата бу киһи тыллаһан хааллаҕын. Кыһыл көмүс кимиэхэ да буоллун, дьолго көстөр куолута. Уйбаанча миэхэ улуу булчут Сэдьүк оҕонньор кэриэһин этэн өлбүтэ. Биһиги учур эбэҥкилэрин төрүттэрэ былыр бэрт бултаах сири булан олорбуттара үһү. Ол олордохторуна биир эбэҥки хайа тааһын быыһыттан кыһыл көмүһү булан дьоҥҥо атыылаабыт. Сотору буолаат ол сиргэ ахса суох үгүс киһи кэлбит. Онтон тыаҕа биир тииҥ олорбот буолбут, хайаҕа биир кыыл тохтообот буолбут, дьон сутаан хоргуйан өлөн барбыттар. Кыһыл көмүһү булан атыылаабыт эбэҥки бэйэтэ эмиэ хоргуйан өлбүт. Эн дьоҥҥун илтэхпинэ биһиги эмиэ хоргуйан быстыахпыт суоҕа дуо? Апарин, Уйбаанча, ити сымыйа кэпсээн. Уйбаанча сымыйа буолбатах. Апарин, чэ баҕар дьон хоргуйдуннар даҕаны, оттон эн биһиги баҕас өлүөхпүт суоҕа, ону баҕас эрэн. Уйбаанча, бүгүн бүтүн аймах дьонум быстыбытын кэннэ чороҥ соҕотох мин хаалан тугу туһанабын Апарин бу киһи тылын доҕоор кутар аны күһүн мин доҕорум Уйбаанча хата манна көтүтэн кэлбитэ баар буолуо чэ иһиэх иһэллэр ити эһиилги көрсүһүүбүт иһин истибит өйдөөтүҥ да Уйбаанча Уйбаанча иһтирэн хаалбыт мин доо Өйүм оол үрдүк хайаларбыттан таҥнары өҥөйөн олорор, өйүм миигин иирдиҥ диир, итирдиҥ диир, дьоҥҥун-сэргэҕин атыылаан эрэҕин диир, чэ ыл кут, кутан ис, ол манньатыгар. Апарин кутар, Уйбаанча ыстакааны сулбу тардан ылан иһэр. Өссө кут, кутан иһиҥ диибин! Апарин итирэн хаалаахтаабыт поварга. Илдьэн хоско таһааран утут. Уйбаанча, сынньан, утуй. Ли, Уйбаанчаны кэлэн хонноҕуттан ылар. Шипи надо! Чыбырых! илдьэ таһаарар. Уйбаанча тахсан иһэн тугу-тугу оҥоһуннум, туох алдьархайга баанным, кэлгилинним тахсар. Волков баһа байҕалга, кутуруга куйаарга диэн ити аата буоллаҕа күлсэллэр. Апарин лахсыйдын көҥүлэ, аны билигин кинитэ да суох булуохпут. Иһит тобоҕун икки үрүүмкэҕэ кутар, аллан көмүстээх үрүйэтин иһин иһэллэр. Волков тойон Апарин эн баҕарыаҥ эрэ кэрэх, баай күүһэ уу күүһүнээҕэр ордук Апарин Аллан мин өрүһүм, кини күлүүһэ мин хармааммар киирдэ, сиэбин таптанар бу баар. Ким да ону былдьыа суоҕа, алларастаан күлэр. Иккис хартыына. Күһүн маҥнайгы хаар түһүүтэ Селигдар өрүс кытыыта, соҕотох балаҕан, тула өттө хайа, тыа, дьиэ иччитэх. Уйбаанча киирэр, эргим-ургум көрөр. Уйбаанча, суохтар, Көмүс көрдүү бардахтара дии. Хас төгүл мин кинилэргэ сэрэтэ суолларын-иистэрин быһа сатаатым, эттэрин да таттаран көрбөттөр, мин кинилэри кэһэтиэм. Арапыас киирэр Уйбаанча соһуйар. Арапыас, то Арапыас, тоҕо кэллиҥ? Арапыас, Уйбаанча, мин куттанабын. Уйбаанча, мин туох да буолуом суоҕа, Арапыас, төнүн. Арапыас, сөп, Уйбаанча, табахтыыр. Уйбаанча, сибилигин кэлиэхтэрэ ээ. Арапыас сирэйиҥ-хараҥ тоҕо бачча уларыйда, эн тугу эрэ санаммыт быһыылааххын, иһит эрэ мин сүбэбин, Уйбаанча, эн сүбэлии кэллиҥ миэхэ, Арапыас, биһиги бэлиэтэ хаалларыах, көрөөт куотар бэлиэлэрин, кинилэр үһүөлэр остуолларын үс муннугар күлүнэн кутан үс кириэстэ оҥоруох, остуол хабар тотугар тус соҕуруу диэки ыйдаран тимир ырба бэлиэтин ойуулуох. Уйбаанча ол аата Арапыас ол аата хантан кэлбиккитий да ол хоту төннө туруҥ диэн буолуохтаах. Уйбаанча оттон барбатыннар. Арапыас оччоҕо эн бэйэҥ билээр. Уйбаанча толкуйдаамахтыыр чэ баҕар буоллун даҕаны. Оҥор, мин тахсан кэтэһиим. Уйбаанча саатын туппутунан тахсан барар, Арапыас оһохтон күл ылар, бэлиэлэри оҥорор. Арапыас улуу бэйэлээхтэр үрдүк өһүөлээхтэринэн өҥөйүҥ, хаппахчы быыстаахтарынан халбарыйыҥ. Уйбаанча ыстанан киирэр. Уйбаанча, иһэллэр, бара охсуох. Түргэнник тахсаллар, Уваровскай тымтайдаах киирэн кэлэр. Уваровскай, хараҕым иирдэ дуу тугуй? Сибиэн сылдьар дуу? Хараҕын соттор. Киһи элэс гынан ааһарга дылы гыммыта ээ, дии. Тымтайын түһэрэр, ол бу диэки көрөр. Ким да суох эбит, чуумпуран иҥиэттэн түһэн дойду даххан буолаахтааҥҥын. Икки атахтаах бу дойдуну өтөр-наар уһугуннарыан мин өйүм хоппото. Апарин да атыыһыт буоллар, хайа күүһүнэн бачча үлүгэр дойдуга кэлэн бу тайҕаны таас дьааҥылары курдаттыы суол солоон бириискэ аһыах бэйэтэй. Ыраахтааҕы сэриитин бүтүннүүтүн да манна аҕалан мунньар буоллар кыайтарара биллибэт. Оннооҕор үһүөйэх киһи биһиги быстаран өлүтэлии сыстыбыт, өйүө баранан эрэр. Ромка Петров, Панов киирэллэр. Ромка быһата өлөн быстан кэллибит, хайа кырдьаҕас туохтаахпытый, остуол аттыгар лаххын олоро түһэр Уваровскай. Субу кэлэн турабын, эһиги кими да көрбөтүгүт дуо? Панов суох киһи баар дуо? Уваровскай кэлэн истэхпинэ дьиэм таһыгар туох эрэ элэс гынан ааспыта. Панов хайа сээкэйдэрбитин ылан баартара буолаарай ону-маны көрөллөр. Ромка бай бу тугуй? Туох кириэстэрэй? Араастарай? Панов ханна? Остуолга кэлэллэр иккиэн одуулаһаллар туох эрэ бэлиэтин хаалларан баартар үс кириэс ырба бэйэ-бэйэлэрин көрсөллөр. Уваровскай дьэ муода эбит Панов бу мантыккыт сурук эбит ээ үөрэҕэ суох норуоттар маннык бэлиэ суругу туттар сурахтаахтара кэлиҥ эрэ ааҕан көрүөххэ бары остуолга түмсэллэр остуол үс муннугар үс кириэс сөбө үһүөбүт буолбат дуо Ромка билиҥҥитэ оннук Панов киһилииччэ Биирдии мас кириэс. Ромка ордуга да хоһото да суох сөптөөх бэлэмнээһин. Уваровскай дьулайбыттыы сүрүкэтин дии. Аата ааҕа-ааҕа тиһэ сырыттахтара. Панов остуолга хат одуулуур. Бу тус соҕуруу диэки ыйбыт ырба. Ити стрелка ити аата биһигини дойдубутуттан көҥүүбүт, хантан кэлбиккитий да ол хоту төннө туруҥ диэн буолуохтаах. Онтон сөбүлэнэн төннүбэтэххитинэ Ромка, ырбанан күндүлүөхпүт диэбиттэр доҕоттоор, дьоҥҥут биһигини куобахтар сылдьаллар дии саныыллар эбит буолбат дуо? Бэлиэлэрэ сототтоон кэбиһэр. Быһата, оҕо киирэн оонньоон тахсыбыт. Панов, Ромка быһааран бүтэрдээ ити Уваровскайга. Эн хайдах дии саныыгын? Дьон төннүҥ диэн суруйбуттар ээ. Уваровскай мин санаабар өйүөбүт аспыт баранна дьыл буол буоллар кэллэ мантан уһаатахпытына биһиги улаханнык хапчыллар дьон буолуохпут дии саныыбын. Ромка өлүөхпүт суоҕа, манна кэлэн тыаны тилэх тилэхпитинэн мээрэйдээн тахсыбыппыт сыл аҥара буолла, оттон көмүһү саҥардыы аҕай буллубут, ол кэннэ тоҕо төннө охсобут, манна уот ыла кэлбиппит дуо? Уваровскай чэ ону билбэтим ол эрээри көмүс биһи тыыммытын бука толуйбата буолуо. Ромка мин барбаппын, хаһан да мин маннык көмүскэ түбэһэ иликпин. Панов биһиги Биһиги манна бириискэ аһа кэлбэтэхпит, биһиги эрэспиэскэһиттэрбит, ол сорукпутун толордубут. Мин куттас киһи буолбатахпын, ол эрээри ити сэрэтиини кытта аахсыбат буолар эмиэ сатаммат. Туох эрэ биһигини сойуолуур, көҥүүр, холдьоҕор. Ромка, хас күл холдьохтоҕун аайы көтө сылдьар биһиги оннук чэпчэки дьоммут дуо? Панов. Ромка, биһиги старателлэр буолбатахпыт, төһө да көмүһү булан илтэрбит, онтон биһиги соммут оноото кыратык даҕаны уһуо суоҕа. Ромка. Ол аата биһиги эрэспиэскэһиттэрбит буллубут, оттон ол булбуту хостуу биһи дьыалабыт буолбатах буоллаҕа дии. Панов. Тоҕо? Көмүһү биһи хостуохпут. Шахтаны биһиги хаһыахпыт, оттон ол булумньубут Апарин атыыһыт хармааныгар сөҥүө. Уваровскай. Быһата тиитин биһиги охторуохпут, тииҥ кини ичигэстиир буоллаҕа дии. Панов. Оннугар тиэр. Дьэ, уонна эн манна тыыҥҥын атыылаа. Быһата биһиги барабыт. Эн соҕотоҕун хааллаҕыҥ дии, Апарин атыыһыт хармаанын хаҥата. Ромка. Апарин хармаанын хаҥата күүскэ күлэн ылар. Миигин төбөтүгэр мэйиитэ суох диэтэҕин дуу, өскөтүн этэбин. Кыһыйбычча. Үксэ өлгөмө бэрт ээ. Барахсан өрө тыынар. Панов, биһиги аллан көмүһүн аспыппыт туһунан бэлиэ хаалларан барыахтаахпыт. Кыра иин хаһан сурук хаалларыахтаахпыт Уваровскайга. Били Мампансье ньаалбаана ханнаный? Сылдьыбыта ээ Уваровскайга. Бул эрэ Хармааныттан авторучкалар, сурунар киниискэтиттэн лиис кумааҕыны быһа тардар. Сурукпут хоһооно холобур маннык буоллун. Лето 1912 года разведка Амурского золотопромышленника А.Н. Апарина в составе горного техника В.П. Панова, рабочего Р.М. Петрова и проводника Якута П.Г. Уваровского. Суруйан бүтэрэр. Уваровскай бааҥканы аҕалан биэрэр, суругу онно угар. Маны кытта үлэлээбит бэлиэбитин сүгэ, хойгуо эҥин ууруохпут кытта көмүөхпүт Ромкаҕа. Чэ, биһиги баран кэлиэх Уваровскайга. Эн туохта эмэ буһаран тоһуйар. Өр буолуохпут суоҕа. Туугуттан бүгүн тугу эмэ ыллыҥ ини, Уваровскай. Бүгүн күөстэнэр көстүө, Панов чэ үчүгэй, үчүгэйдик астаан-үөллээн уур. Сээкэйдэрин ылан тахсаллар Уваровскай уотун оттор. Уваровскай уоту омотор, Биир күөх сайын эмиэ элэс гынан ааста. Мин үйэм үксэ отууга айаҥҥа баранна. Ханна-ханна тиийбэтим, туохха-туохха тэбиллибэтим. Хас баайга хамначчыт буоллум, төһө айанньыкка сирдьит буоллум. Ол тухары сонум оноото уһаабата. Олорбут ааппар билбит итиим соҕотох бу отуу уота буоллаҕа. Уокка мас уурар. Күөдьүй оһоҕум, сотору соҕотох хаалыаҥ, суохтуоҥ, соҕотох иччигин сирдьит Уваровскайгын, ааны аһан көрөр. Көрдүҥ дуо, аны хаар түһэн үллүктээн эрэр, көр бу сандаардыбытын, тыаны киэргэппитэ үчүгэйиин. Бастакы хаары номнуо ахтыбыт курдукпун. Сыл аайы итинник, сыл аайы саҥатык, онуннук кэлэр. Сыл аайы кини саҥалыы үөрдэр, долгутар буоллаҕа үһү. Үһүс хартыына. Маньчжурия сирэ Сахалян куорат. Куорат комендана Камомура капитан үлэлиир хоһо истиэнэҕэ ыйаммыт сир каартатын көрө турар дьуһуурунай киирэр. Дьуһуурунай «Тойон капитан эйигин биир нуучча күүппүтэ ыраатта». Камамура «Нуучча күүтэ түстүм, биһиги приемнай ааммытын кинилэр элбэхтик кэтэһиэхтэрэ» күлэр. Өйдүбэһэ «Тойон капитан биллэ сылдьыбата дуо?» Дьуһуурунай «Тойон капитан большевиктары доппуруостуур». Камамура «Ол хантан кэлбит большевиктарый? Манна Маньчжурияҕа, Сахалян куоракка?» Дьуһуурунай «Үкчү оннук, тойон капитан манна Маньчжурияҕа кинилэр сир аайы бааллар быһыылаах, тойон капитан». Камамура «Эн тылгын кыатана туттар буол эрэ, сержант. Умнууккун ээ быһыыта биһиги императорскай армиябыт аллараа чыыннара толкуйдуу сылдьыа суохтаахтарын. Дьуһуурунай истэбин, эн үрдүк сололоох биһиги аллараа чыыннар толкуйдуу сылдьыа суохтаахпыт. Камамура Оттон большевиктар манна күөрэйбит буоллахтарына биһиги кинилэри кытарбыт тимиринэн сиэтиэхпит. Дьуһуурунай Үкчү оннук, эн үрдүк сололоох биһиги кытарбыт тимиринэн сиэтиэхпит. Камамура Бар, киэр буол. Дьуһуурунай Истэбин тойон капитан, киэр буолабын. Тахсар. Камамура трубканы ылар. 105 Мин-мин, Камамура, куорат комендана. Туох сонун баарый? Ну-ну, чахчы дуо? Маньчжурдар буолуохтара. Бу сүөһүлэри. Киһэтэн биэр, ээхтэрин этит, эттэрин кытарбыт болгуонан сиэт, иһиллиир. Сөп-сөп, маладьыас. Дьуурунай, тойон капитан эйигин биир даама көрсүөн баҕарар. Токиоттан кэлбит, Камамура. Токиоттан? Киллэр, Дьуурунай. Сибилигин эн үрдүк сололоох. Камамура даама Токиоттан оҥостор. Үөрүүнү кытта. Мааны таҥастаах дьахтар киирэр. Олор, мадам, дьахтар олорор. Кэпсиэ, тугунан мин эйиэхэ үтүөлээх буолуохпун сөбүй? Дьахтар өрө тыынар. Оо, тойон капитан, Маньчжурияҕа үктэммитим аҕыйах хонно. Маннык түҥкэтэх күннээх-ыйдаах дойдуну мин урут түһээн да көрбөтөҕүм. Бэл киһи тохтуур арыычча дьиэлэрэ да суох, маньчжурдар кырдьыга да тугу сатаан тутуох дьонуй, эһиги манна хайдах тулуйаҕыт, тыыҥҥыт-быаргыт хаайтарбат эн ону миэхэ эт Камамура биһиги саллааттарбыт мадам онуоха эбии манна кэлбиппит үс эрэ хонно дьахтар манна эһиги үс ый буоллаххытына көнньүнэн өлүөххүт Камура Камамура то есть Манна биһиги өр тохтуур санаабыт суох, дьахтар. Аах, кырдьык, эһиги өссө Сибииргэ тиийэргит баар ээ. Сибииргэ букатын дьиикэй сиргэ, ол Уралларыгар дэриэбинэ да суох сирэ буолуо. Төһө хонугунан онно тиийиэх бэйэҕитий? Ханна баарый, картаҕа ыйан көрдөрбөккүн ээ, тойон капитан, Камамура. Тэйиччи сир буолуо, ол эрээри биһиги улуу армиябыт кинини аҕыйах бириэмэнэн уҥуордуо, картаҕа тиийэр. Эн Бу сыттахтара Урал хайалара, илиитинэн баттаан көрдөрөр, дьахтар ыкса аттыгар тиийэн турар. Сибиир манан бүппэт, өссө түҥкэтэх сирдэр бааллар, ыйыталыыр. Холобур, бу Лена өрүс. Кини ахса суох үгүс тымырдара, манна кыһыл көмүһүнэн уста турар үрүйэлэр бааллар. Дьахтар үөһүн таттарар. Камамураҕа эбии чугаһыыр. Оттон кыһыл, хара саһыла, кырсата, тииҥэ, кырынааһа бу кэтит киэҥ океан тайҕаларга үллэҥ үллэҥнии сырса сылдьаллар. Дьахтар «Уай даа!» диэн баран ыкса чугаһыыр, илиитин Камамура санныгар уурар. Ол барыта биһиги улуу Микадабыт илиитигэр киириэхтээх, кини үтүө кылааннааҕынан биһиги дьахталларбытын киэркэйиэхтээхтэр. Дьахтар уай диэн баран капитаны моонньуттан кууһан баран таалан турар. Дьахтар өйдөнөр. Тойон капитан, итиэн кэпсээниҥ остуоруйа дуу, олох дуу? Камамура. Ити олох. Биһиги японнар улуу нациябыт. Биһиги Азия материгар туох үчүгэй баарын барытын баһылыыр соруктаахпыт. Кини аллараа турар үгүс ахсааннаах хараҥа омуктарын биһиги бэйэбит цивилизациябытыгар кытарыах кытарыахтаахпыт кытыарыахтаахпыт диэн буолуо. Биһиги дьахтар тойон капитан мин букатын уолуйан хааллым мин сүһүөхтүүн уулуннум букатын сүрэхтиин уулуннум тойон капитан өйдөө мин оҕуннум Камамура кууһан ылар Токио дьахталларыттан эһиэхэ эйиэхэ итии да итии эҕэрдэ Камамураны ууруур, ол бириэмэтигэр аан аһыллар, дьуһуурунай көтөн түһэр, бары мух-мах бараллар. Дьуһуурунай салҕалыы-салҕалыы «Тойон капитан, Камамура, кэр буол акаары!» Дьуһуурунай «Истэбин кэр буоларга, эн үрдүк сололоох!» Тахсар турбахтаан баран дьахтар чачыгыраччы күлэр, Камамура көлөһүнүн соттор. Дьахтар оннугар олорор. «Бырастыы көмүһүм оҕото, тойон капитан, мин буруйдаахпын, мин дьахтарбын, эйиэхэ Эһиэхэ саа тутан көмөлөһөр кыах суох, ол эрээри мин патриоткабын, мин эһиги эрэйгитин эрэйгитин бэйэбэр үллэстэр соругу туруорунан кэлбитим. Камамура, биһиги улуу армиябыт эһиэхэ махталын эрэ этиэн сөп, дьахтар. Мин онуоха тойон капитан, эмиэ чугаһыыр. Кыра быыкаа-быыкаа көрдөһөрдөөхпүн, ону эн аккаастаама сөп дуо? Илиитин санныгар уурар. Камамура, мин куорат коменданын быһыытынан бэйэм патриотическай эбээһинэспин толорорго хаһан да бэлэммин. Дьахтар, мин бэйэм армиям тыынын бөҕөргөтөргө кыһалҕалаахпын. Камамура, дьэ онон Дьахтар, тойон капитан, эн бэйэҥ да санаан көр, дьиэҕиттэн-уоккуттан тэйэн, бачча ыраах, быраҕылла сылдьар дьон биир эмэ киэһэ сынньана, көрүлүүн-арылыы түһүөххүтүн наада. Үчүгэй дьиэҕэ, обстановкаҕа, үтүө майгылаах хотуттар ортолоругар Камамура тугу эрэ саҥараары гынар дьахтар түргэнник тохтотор. Да-да-да, тойон капитан, мин барытын оҥоруом. Офицер тойотторго туспа, саллааттарга туспа, мин заведениебар японнартан атын ким да быгыан да көрүө суоҕа. Онуоха Онуоха куорат биир саамай туйгун виллатын ылан кулу. Камамура виллата оннук иллэҥ дьиэ баара биллибэт барытын тобус толорулар ээ. Дьахтар ол маньчжурдар баҕайылары көһөртөөн кэбисэ. Камамура олорбохтуур көһөртөөн кытаанах ол эрээри мадам эн көрдөһүүгүн аккаастыыр кыаҕым суох бүгүн дьаһал биэриэм Дьахтар тура эккириир «Баһыыба, тойон капитан, эрэммитим» оҥостор. «Бырастыы, тойон капитан, түбүгүм миэнэ саҥардыы эрэ саҕаланан эрэр. Аны билигин мүнүүтэҕэ да иллэҥсэйэрим суох, сэлээппэтин кэтэр. Чэ, сотору көрсүөхпүтүгэр диэри манна бу кураанах хонтуораҕа буолбатах, мин бэйэм олохпор. Чэ, онуоха диэри этэҥҥэ буол». Камамура илиитин биэрэр, дьахтар сыста түһэн сүүһүттэн ууруур, муннун эрийбэхтиир. «Быраһаай, котик», күлэ-күлэ тахсан барар. Камамура сүүһүн муннун имэриммэхтиир. Камамура Дьахтар буолбатах, уот, дьэ ити курдук биһиги арыыбытыттан орҕостон иһиэхпит, баһан быһа эргистэр олорбохтуур тугу-тугу оҥоруох буоллум этэй, хараара иирэн хааллым, да, өйдөбөһө. Звоногу тыаһатар дьуһуурунай киирэр. Ыҥыр били нууччаны. Дьуһуурунай Истэбин, тойон капитан, кини утуктаан бэйэтин таҥаратыгар бокулуон уурбута ыраатта. Тахсар чочумча буолан баран Апарин атыыһыт киирэр Камамура. Мин эйигин кыратык кэтэһиннэрдим быһыылаах тойон Апарин. Баалаама, сэрии, айдаан, үлэ-хамнас. Апарин кыратык кэтэспит диэн ол биһиэхэ иллэҥмитигэр түһэ сылдьар дьоҥҥо туох баалаах буолуой Камамура. Дьэ манна тугу ханныгы оҥоробут? Апарин. Тойон капитан, мин манна бэйэм үтүө көҥүлбүнэн кэлбэтэҕим Бэйэҥ билэҕин, биһиэхэ буун, туох да сиэрэ-силээнэ суох буун. Ол эрээри бу куоракка мин ыалдьыт эрэ курдук сананабын, мин баайбар хат төннөрбүн ахсааннаах хонугунан ааҕынабын. Камамура. Ах да, Благовещенскай куорат совдеба эйигин күүтэр буоллаҕа дии. Апарин эргичиҥнии түһэр. Эчикийэ суох, мин бассабыыктары кытта туох да ситимэ суох киһибин. Мин, мин, Камамура. Да, эһиги бэйэҕитин сатаан дьаһаммаккытыгар тиийдигит, Апарин. Россия билигин улаханнык ыалдьар. Кинини быыһыы охсуохха наада, Камамура. Биһиги улуу армиябыт большевиктар иһэхтэригэр тэпсибит цивилизацияларын көмүскүү иһэр. Биһиги эрэ ыстыыкпытыгар Өйдөннөххүтүнэ эһиги урукку оннугутугар олоруоххут, Апарин чахчыта оннук, Камамура. Биһиги армиябытыгар көмөлөһүү эһиги патриотическай соруккут буолуохтаах, Апарин. Россия иннигэр бэйэм патриотическай сорукпун толорортон хаһан да аккаастамматах киһибин. Эһиги онно эрэниэххитин сөп, Камамура. Өйдөөх тыл, биһиги арыыбыт, холобур, кыһыл көмүһүнэн баайа суох. Эһиги дойдугут кининэн баай. Ол баайы туһанарга эн көмөлөһүөх тустааххын. Компаньон быһыытынан холобур, Зея да көмүһүн ыллахха, Апарин сөптөөх усулуобуйаҕа ол чааһыттан мин киэр туруохпун сатаммат, Камамура. Ол эрээри соҕотох Зея өрүс муораҕа таммах буоллаҕа дии. Өссө ордук көмүстээх сири баҕар эн билэриҥ буолаарай буолуо? Апарин толкуйдаабыт. Оннук сир баарын дэбигис өйүм хоппот ээ. Камамура остуол дьааһыгыттан сурунар киниискэтин хостуур. Бу киниискэҕэ ханнык эрэ бэлиэтээһиннэр бааллар эбит. Мин кыратык ааҕан иһитинэрэ түһүүм эрэ. Тойон Апарин ааҕар. 1911 сыл сэтинньи 19 күнэ Апарин атыыһыт дьиэтэ Апарин салҕалыы түһэр. Манна кэлбит Иванча Тоҥус Апарин атыыһыкка биир саппыйа кыһыл көмүһү аҕалан туттарда. Камамура ыйытардыы көрөр Апарин. Өйдүбэһэ, бадаҕа кырдьык оннук баар этэ. Камамура сөп ааҕар. 1912 сыл эмиэ сэтинньигэ Апарин атыыһыкка көмүстээх үрүйэни разведкалата ыыппыт этэрээтэ төннөн кэллэ. Маннык састааптаах горнай техник Василий Панов, рабочий Ромка Петров, сирдьит Павел Уваровскай саха. Кинилэр көмүстээх үрүйэни аһаннар хаһаайыннарыгар төннөн кэллилэр. Киниэхэ уон муунта 65 сылы биэс солуотунньук кыһыл көмүһү аҕалан туттардылар. Ол көмүстэрин баара эрэ уонча хонук үлэлээн булбуттар. Эмиэ ыйытардыы көрөр Апарин. Ити барыта баар суол, тойон капитан. Ол эрээри мин ити көмүскэ кыайан тиийбэккэ сылдьабын. Маҥнай сэрии мэһэйдээбитэ, онтон революция, бассабыыктар уонна бэйэм буоллаҕына дьэ бу илиитинэн сапсыйар Камамура. Кэнники киһи ыыта сылдьыбатах буоллаҕыҥ, Апарин итэҕэй, көлөһүнүн соттор Камамура. Мин эйигин дьиҥэ ити туһунан ыҥырбытым. Көмүстээх үрүйэ ханна баарый, ону ким билэрий? Апарин ол Саха сирэ Камамура кинискэтигэр бэлиэтэнэн иһэр. Дьэ, Апарин Ленаҕа түһэр Алдан өрүс диэн баар. Ол Аллаҥҥа Силигдар диэн үрэх киирэн холбоһор. Ол Силигдарга Орто Салаа диэн үрэх түһэр. Бу Орто Салаа үрүйэтиттэн мин дьонум көмүс булбуттар этэ. Ол көмүһү булбут дьонтон Панов уонна Ромка Петров кыһылга холбоһон сэриилэһэ баартара. Сирдьит сахалара өлбүтэ. Камамура Олохтоох тоҥустартан Апарин миэхэ кэлэ сылдьыбыт Уйбаанча диэн тоҥус билэр этэ да, билигин ханна баарын билбэтим. Миэхэ хат төннүбэтэҕэ. Тохтобул, Камамура Апарины көрөн олорбохтуур. Камамура, эн миигин билбэккин урут көрбөтөҕүҥ? Апарин, эйигин, эчи суох. Камамура, 1911-12 сыллаах эйиэхэ састааччы повар олоро сылдьыбатаҕа. Апарин олорбута, ол эрээри ол кытай эн биэрэр боппуруоскун кытта туох ситимнээҕин кыайан өйдөөбөккө олоробун, тойон капитан. Камамура. Ону өйдүүргэ улахан муударас өй эрэйиллибэт кини аата ким этэй? Апарин кини аата өйдүү сатыыр бэйи-бэйи ким хаппыт этэй оҕолоор Камамура күлэр сөп-сөп эн былыр кини аатын кыайан өйдөөмүнэ эмиэ үүт-үкчү курдук Апарин соһуйбуттук Камамура диэки көрө түһэр туох даа Камамура оттон били бытанан түһэн аат да бөҕөлөөх ымайар Апарин өндөйөн иһэн хат олорор өйдүбэһэ оннук кэпсэтии баара ээ бан бан Камамура туран минли мая бан минли ымайар илиитин биэрэр Апарин эмиэ турар билигин биллиҥ Апарин эн Апарин улаханнык өмүттүбүттүк илиитин биэрэр Камамура оччотооҕу эн поварыҥ билиҥҥитэ үтүө билсиилээҕин Камо диэммин Апарин Камо Камамура мин аатым итинник бары атын ааты умун ол эйиэхэ да миэхэ да ордук буолуо өйдөөтүҥ Апарин тойон капитан мин өссө да тугу да өйдүү иликпин Камамура олор олороллор эн миигин көмүстээх үрүйэҕэ сирдиэҥ Апарин көмүстээх үрүйэҕэ Камамура да-да пайщик быһыытынан эн өттүгүттэн ханнык да хоромньу эрэйиллиэ суоҕа ол оннугар эн хармааҥҥар көмүстээх үрүйэ бэйэтинэн кэлэн сүүрүгүрэ туруо туох диигин сөбүлүүгүн Апарин сөбүлүүмүнү тойон капитан ол эрээри ол дойду ырааҕа чиэскитэ Камамура эн онно санаарҕаама баҕардахха ырааҕы да чугас оҥорор куолу онон өссө илиигин илиитин уунар. Иккис оонньуута, төрдүс хартыыната. Улахан кураанах кытыыта, сур тиһэ, таһынан тыа, ол кэтэҕинэн хайалар, сурка Арыпыас уонна Уйбаанча бааллар. Уйбаанча сытар, Арыпыас кини аттыгар оҕотун утутар. Арыпыас оҕотун утутан, утуй. Утуйуҥ аҕаҕынаан иккиэн икки Уйбаанча, бэйэҕит да иккиэн бииргит, дьүһүннүүн, кыыһыран түтүллэхтэнэ түһэргитиниин, эрэйдээх дьоҥҥут, Уйбаанча. Оттон биһиги эр дьон буоллахпыт дии, олорор уолун одуулуур. Арапыас, хайа аны эн туран кэллиҥ дуу, бүгүн өрүөх буолтуҥ дии, сынньаныаххын, Уйбаанча. Уум кэлбэт, хата чэйгин тиэтэт, бүгүн орто салааҕа барыам, онно баар араҥаспын көрүөм. Баҕар кыыл тыытыаҕа, Арапыас. Арахсыбат да буолбут орто салаа. Туох кэлиэҕин, бу уонча сыл тухары умуннулар даҕаны ини, барыма, өрөө биирдэ сынньан. Уйбаанча Арапыаһы төбөтүттэн имэрийэр. Арапыас хайдах эрэ сүрэх батарбат, бара сылдьыбатахпына тэһийбэппин, миэхэ оннук ыарыы үөскээбит, Арапыас. Ол бэйэҕиттэн Уйбаанча, Биһиги бииргэ олорбуппут хас да сыл буолла, Уйбаанча, быданнаатаҕа дии. Инньитэх били Благовещенскай куоракка бара сырыттаҕым дьыл. Тарбаҕынан ааҕар. Уонча сыл буоллаҕа. Ону тоҕо ыйыттаҥый? Арапыас. Өр буолбут, уонча сыл буолбут. Хас күн аайы мин эйигин тыаттан хаһан төннөн кэлэргин кэтэһэн кэтэһэр буолтум. Буурҕа түстүн, кыыл часкыйдын, уот тас диэтин, ол аайы этим ытырбахтыы куйахам күүрэ олоруохтаах. Сурдум хайдах эрэ кырыарбыкка ыга баттыырга дылы буолар. Тахсан иһиллии сатыыгын, кулгааҕын эрэ чуҥкунуур, кыһыҥҥы тымныыга тыыныҥ, оту сахсыйбыт курдук биир мээрин сырылыыр, бүтэн биэрэрэ кэлиэ дуу, онтон ахтан баран көрсөр эмиэ кэрэтэ бэркэ дылы буолар, өрө тыынар. Эн дьиэҕин ахтыбат буоллаҕыҥ дуу, Уйбаанча, ахтан кэлэр буоллаҕым дии, бултаан-алтаан иһэр буоллахпына, сурдум буруота кэрэкэтин көрүөҥ, өрө унааран түһэн, оттон мэлийэн кэллэхпинэ хайдах эрэ арбы-сарбы буолан тоһуйуо. Арыпыас. Бултуубут-бултуубут да биһиэхэ иҥмэт, булт даҕаны, кыһалҕа даҕаны быһыыта бүтэр уһуктара көстүбэт эбит. Арай оҕом Уйбаанча сүһүөҕэр турдар, иккиэ буолларгыт, Уйбаанча, онуоха диэри кырдьар да инибин. Тохтобул, Арапыас. Эн чэй диэхтиигин, чэйбит эмиэ быһынна. Табах, Уйбаанча. Эмиэ аччаата дуо? Арапыас сонньуйар. Аччаата буолаахтаан саппый эрэ хаалла. Ол төһөҕө барыай? Өйдүбэһэ ньэмэн кинээс иэспин аҕалан биэрдин диэн илдьиттээбит этэ. Төһө биэрэрдээххиний? Уйбаанча. Оттон үнүр уонча сэбирдэх табаҕы үстүү тииҥ ылан кээлтим, ону иэстиирэ буолуо. Арапыас аата ыараатаҕа, урут биирдии биэрэр этэ дии. Уйбаанча, хайыай, өссө ыарыа, сэрии буолан дойду сириттэн биир да атыыһыт быкпат буолан хаалла. Өссө аны биэстиигэ тиийэ. Арапыас, хамсабар ууран аҕал эрэ, кыратык бэйэҥ эмиэ оборо түһээр. Арапыас уурар, уматан биэрэр. Бэрсээр ордугуттан, эмиэ быстарга тиийдэхпит олорбохтуур. Оттон эн бара сылдьыаххын, Уйбаанча. Ханна? Ньэмэк кинээскэ дуо? Өрө тыынар. Ыйытыы, муҥнуо, Арапыас. Көмүстээх үрүйэни дуо? Уйбаанча. Ким эрэ ыйыттарар быһыылаах. Арапыас. Аата булан үөтэрэн таһааран истэхтэрэ инньэ гынан Уйбаанча. Ол кэриэтэ табаҕа суох олоруохпут. Баҕар эйигиттэн кэлэн албыннаан ыйытыахтара. Ону эн кимиэхэ да кимиэхэ да икки атахтаахха Арыпыас хас сүүстэ ону эн миэхэ эттиҥ? Уйбаанча бачча сыл тухары кистии саба сатаатым, бачча сыл эрэйдэнним. Кини харабыла буоллум, хамсатын тэбиир. Арапыас хайа ордорботуҥ дуу? Уйбаанча өйдүбэһи, бэйэҥ уурун хамсатын уунар, Арапыас саппыйаны ылан көрбөхтүүр, өрө тыынар, төттөрү уунар. Чэ бэйи тохтуу түһүм. Уйбаанча оччоҕо чэйгин бэлэмнээ, мин уучааммын өртөөн киириим. Бүгүн өрүүм даҕаны, тахсар. Арапыас эргэ тэрэпиискэҕэ сууламмыт чэй дуомун аҕалаар, катаахтаан бэркэ сэрэнэн оргуйа турар чаанньыкка уурар. Бүтэн эрэр, аччаан иһэр, аччаан иһэр. Тыҥырах эрэ харатын саҕа хаалла. Адычча уола саалаах киирэн кэлэр, Арапыас атын киһи кэлбитин өйдөөбөт. Киирэ оҕустуҥ дуу, эргиллэ тыый! Адычча уола бу дьахтар хайдах буолбуппун көрөн куттанныҥ, эрэн хантан киириэхтээҕин саҥардыҥ, Арапыас хантан иһэҕин, хоноһону ыалдьыты көрбөтөҕүм быданнаат, ол иһин соһуйдаҕым буолуо, Адычча уола хоммут сирбиттэн иһэбин, барбах санаабын соруктанан, эриҥ баар эбит дуу, саата ити турар эбит дии, эмиэ табыллыбатахпын, соҕотоххор ыалдьыттыы итии чэй иһэ кэлиэм дии санаабытым. Саатын аттыгар ууран сөҕөлөөҥҥө олорор. Эриҥ ханна тахсыбытай? Саппыйаны уунар. Табаахта тарт. Арапыас. Сибилигин тарпытым, эрим суох. Камо уонна күүстээх Баһылай киирэллэр, Камо куругар Кольт бэстилиэттээх, күүстээх баһылай бинчиэстэрдээх, күүстээх баһылай дорооболоруҥ дьиэлээхтэр, ыраах олорор ыаллар эбиккит, ол да буоллар ылҕаан-ылҕаан ыыргытын мунан-мунан буруоҕутун булар күннээх эбиппин, лах гына олоро биэрэр. Арыпыас дорооболоруҥ кимнээххитий? Күүстээх Баһылай биһиги дуо? Мин дуо? Мааны аатым Баһылай этим, күндү аатым Күүстээх диэммин, сурулларым суруктаах холбуйаҕа буолуо, аҕам аатын ахтыбаппын, ийэм аатын эппэппин күлсэллэр. Оттон ити атыыһыт Камо тойон диэн эһиги тииҥи кырынааһы кырыытынан кыстаан сытар сураххыт аатыгар кэллэ. Атыылаһыҥ. Арыпыс атыыһыты харахтаабатах ыраатта, Күүстээх Баһылай чэй кыынньа турарын көрөр, хор хата бэлэм чэйгэ кэллибиттии, аһаабатаҕым аҕыс хонно, топпотоҕум тоҕус хонно, мүчүйэр харыс курдук быһаҕы быһа таһаарар. Быһата торҕоотоон кэлэн олоробун. Быһаҕын төбөтүнэн ылан кыра солуччах хаппаҕын арыйан көрөр, мыыммыттык туттар. Айыы, торбос тооромоһун саҕа буолаахтаан, биир кырбас эти ылан улаханнык уобалаан сиир Арапыас ыалдьыт кэлиэ диэбэтэҕим сибилигин киллэрэн буһарыам, онуоха диэри эн аһыы олор, солуччаҕы буолаппытынан таһааран күүстээх Баһылай иннигэр ууран биэрэр, бэйэтэ иһит тутан тахсар адычча уола ити дьахтар эрин сэрэтэ таҕыста быһыылаах саата бу турар ханна да ырааппатаҕа буолуо күүстээх Баһылай бу кубаҕай маҥаны көрүҥ эрэ камо адычча уолугар хайа кырдьык мүччү тутан кэбиһээйэҕитий, тахсан кэтэһиҥ, туттаххытына сыһыта түһэн биэрээриҥ, дьахтары манна киллэр, мин кэпсэтиэм. Адычча уола саатын туппутунан тахсар комод суумкатын ылар. Аҥар илиитэ кэмпиэт, нөҥүө илиитэ бэстилиэт буоллаҕына ээхтэрин этиэхтэрэ. Дьахтар омук мэҥиэҕэ хабымтыа үгэстээх диир буолаллара. Арапыас иһитигэр эттээх киирэн кэлэр. Дьиэлээх хотун миигиттэн толлума мин атыыһыппын. Миэхэ бары барыта баар. Чэй, табах, араас суумкатын аһар. Манна туох талбыт барыта баар, хостоон көрдөрөн иһэр. Бу оҕуруо баар, бу солко былаат, бэйэҥ тутан көр, баанан көр. Арыпыас саҥата суох ылан көрөр. Эйиэхэ адьас барыа эбит, дьахтар барахсан сир симэҕэ. Кини таҥныан, киэркэйиэн, симэниэн наада. Миэнэ сыанам чэпчэки, маннааҕы атыыһыттар курдук буолбатахпын. Арапыас өтөр-өтөр аан диэки көрөр. Биһиги атыылаһыа этибит, бултаабыппыт кыра баар буолуо. Камо, түүлээххэ мин соччо наадыйбаппын, соһуйума. Түүлээҕи мантан тиэйиэххэ наада, ол эрэйдээх. Бу сэрии айдаан ортотугар көлө көстө тарпат, тиэйэ сылдьар кутталлаах. Миэхэ кумах наада. Бу дойдуга ыһылла сытар кыһыл кумах. Оччоҕо мин маны барытын даҕаны туран биэриэх этим. Арыпыс, оннук кыһыл кумах баарын мин кулгаахпынан да истибэтэх суолум. Мин көрдөхпүнэ арай кумах-кумах курдук буолар. Камо, онтугайгы кыһыл көмүс диэн ааттанар. Уйбаанча оннук кумаҕы билэр үһү буолбат дуо? Арапыас суох, оннук кумах баарын миэхэ кэпсии илик. Камо, чэ оччоҕо эн биһиги кэпсэтиибит табыллыбат. Оҕуруоларын былаатын төттөрү хомуйар. Арапыас, бачча кылаат, күндү табаар эйиэхэ күн аайы дьиэҕэр киирэн биэриэ суоҕа. Кыһыл көмүс ханна баар сирин этэн кулу, оччоҕо маны барытын туран биэриэм. Буор босхо көр, манна эн хаһан да харахтаабатах үтүө киэргэллэрин, симэхтэрин бааллар суумкатын хатаһан араас чэпчэки киэргэли арыйбахтаан көрдөрө. Чэ туох диигин? Арапыас төбөтүн быһа илгистэр. Оннук сир баарын мин билбэтим. Таһырдьа ыһыы-хаһыы буолар, аан аһыллар, номнуо кырбаммыт хаан-сиин буолбут Уйбаанчаны икки илиитин кэдэрги тутан киллэрэллэр. Арапыас хаһыытыы түһэр: «Бу сиэхситтэри Уйбаанча!» кэргэнигэр ыстанар күүстээх Баһылай Арапыаһы харатыттан хабан ылар. «Эн эриҥ көмүстээх үрүйэ ханна баарын ыйбат, ону эн этэн биэрдэргин биһиги кинини тыытыа суох этибит». Арапыас ыксаабыт куолаһынан «Көмүстээх үрүйэ да, эрин диэки көрөр эрэ кынчарыйар дьахтар баһын быһа илгистэр адычча уола Уйбаанчаҕа Ыл кынчарыйа тур эрэ хата хараххын хараҕар дугдуруйар. Арапыас оннук үрүйэ баарын билбэтим. Күүстээх Баһылай. Чэ оччоҕо оҕобутун кытта кэпсэттэхпит Уйбаанчаҕа. Этэҕин дуу, суох дуу? Этэ тарарт. Үгүс тыл сымсах, аҕыйах тыл минньигэс. Камо тобулу көрөр Уйбаанча саҥарбат күүстээх Баһылай Уйбаанча бүлгүнүн быһыта туппахтыыр. Камо буойбута буолар. Тохтооҥ эрэ олус холуоннук туттумаҥ. Уйбаанча эн этэн биэриэххин. Уйбаанча эһиги туох дьоҥҥутуй? Камо, мин атыыһыппын, оттон ити дьон туохтарын бэйэлэрэ кэпсиэхтэрэ. Күүстээх Баһылай, биһиги үрүҥнэрбит, бассабыыктары кырга сылдьар дьоммут. Онно биһиэхэ кыһыл көмүс наада. Эн бассабыыктар диэки буолан кистиигин дуо? Уйбаанча, үрүҥнэр. Суох, мин ким да диэки буолбатахпын, кыһыл көмүс да диэни билбэппин. Күүстээх Баһылай ынан кэлэр. Билбэккин, эн тугу да билбэккин, оччоҕо маны билэриҥ буолаарай, сутуругунан сирэйгэ тилийэр Уйбаанча, кыһыл көмүс ханна баарын мин билбэппин, күүстээх Баһылай, чэ оччоҕо маны бил, Сутуругунан быарга түһэр Уйбаанча охтор, төйүөрэр, Камо күүстээх баһылай кулгааҕар тугу эрэ сибигинэйэр. Хара ыты киэҥ сиргэ таһырдьа таһаарыахха онно көрүлүөхпүт, син биир ээххин этитиэхпит. Туруору тардан таһырдьа таһаараллар Камо оҕотун аттыгар дөйбүттүү олорор дьахтарга кэлэр Камо. Көрдүҥ дуо ити алдьархайы? Этэ оҕус, кыһыл көмүс ханна баарын, мин сибилигин тахсан быыһыам, Арапыас олорбохтур. Эт-этимэ син биир сиэри сирэйдэнэн кэлбиккит буолуо, кэргэним кистэлинэн миигиттэн истиэҥ суоҕа, Камо. Дьэ, өһөс дьон, өһөс дьахтар, таһырдьа саалар тыастара бытарыйаллар бу алдьархайы бэстилиэтин хостоот суумкатын түҥнэри көтөн таһырдьа ыстанар ытыалаһыы хойдор Арапыас тура эккириир хайдах буолуон булбат сиэтилэр сиэн эрэллэр оҕотун аттыгар кэлэр билигин аны биһигини салҕаан тахсыахтара саа тыаһа уурайар им-дьим барар бүттэ олорбут сыччах уу чуумпу оо тоҕо сыарай Уйбаанча Уйбаанча Арыпыас түлэс-балас барар кэнники тылын ситэ эппэккэ охтор Чочумча буолан баран аан аһыллар ыстыык төбөтө быгар, Буденовка бэргэһэлээх киһи быган көрөн баран хат сүтэр. Оттон сотору Бертин уонна Тарабукин буолан Уйбаанчаны көтөҕөн киллэрэн ороҥҥо уураллар. Бертин бу ыттар кэбилээн баран куоппут кыһыыларын көрүөн Арапыаска кэлэр. Өлөрбүттэр дуу? Пульсун тутан көрөр тыыннаах уҥмут быһыылаах көннөрөн сытыараллар. Тарабукин бааһырбыт эҥин быһыыта биллибэт. Бертин эн манна хаал Ыарыылас ити ыттары сибилигин суолларын итиитинэ эккирэтиэххэ наада. Уйбаанчаҕа кэлэн сирэйин өҥөйөн көрөр. Сирэй да харах да дьаабыта биллибэт оҥорбуттар. Баастаах сирдэригэр кэмпириэстэ уур, төһө кыайаргынан көмөлөс. Уйбаанчаны өссө одуулаан көрөр баһын быһа илгистэр. Тоҕо эрэ олус кэбилээбиттэр. Тарабукин сүрдээх суол. Биэртин. Чэ, мин тиэтэйдим тахсан сээкэй ылан хаал. Кэлэн иһэн таарыйым. Тахсаары туран, хайаан да көрөн-харайан кинини үтүөрдүөххэ наада, хайаан даҕаны. Уонна туохтан да айылаах бу айылаах дьүһүлээбиттэрин бил, таарыччы биһиги политикабыт туһунан кинилэргэ кэпсиэ, өйдөт сөп дуо Тарабукин? Тарабукин сөп, табаарыс Бертин. Бертин. Үчүгэй. Биһиги дьыалабыт манна саанан ыстыгынан эрэ кыайыы буолбатах, ол кыра. Чэ, тахсыах, бараллар. Арапыас хамсыыр өндөйөн көрөр. Тоҕо чуумпутай, тоҕо өрөй, хат сытынар эмиэ өйдөнө өндөйөр. Түүл дуу, илэ дуу, быччыҥын туппахтанан көрөр. Илэ дии быһыыта, олорон эрдэҕинэ Тарабукин киирэр. Дьахтар икки илиитинэн сиргэ тайанан баран хамсаабакка Тарабукин диэки муҥунан көрөн олорор Тарабукин дьиэлээх хотун эн миигиттэн куттаныма биһиги эһигини өрүһүйэ сылдьар дьоммут биһиги кыһылларбыт Уйбаанча ынчыктыыр Арыпыас туох да саҥата суох эрин диэки өйдөөбөтөхтүү көрөр Тарабукин Уйбаанчаҕа тиийэр илиитин ылар хайа уу иһиэҥ буолаарай Уйбаанча саҥарбат дьахтар туран саҥата суох аргыый кэргэнин диэки кэлэр Арыпыас тэйиччиттэн тохтоон көрөн турбахтар оо бу биэбэккэбин Уйбаанча эрин аттыгар кэлэн умса түһэр Бэһис хартыына. Төрдүс хартыына декорацията хас да хонук ааспытын кэннэ сурт иһэ Уйбаанча уонна Арыпыас бааллар Уйбаанча нуктуу сытан уһуктар Уйбаанча Арыпыас бааргын дуо? Арыпыас баарбын доҕоччуок баарбын аттыгар кэлэн олорор Уйбаанча Тарбыыкын баар дуо? Арыпыас таһырдьа мас киллэрэ таҕыста Уйбаанча туох үтүө санаалаах барахсана кэлэн абыраан эрэр буолла табахта ууран аҕал эрэ Арыпыас табах уматан биэрэр Арапыас быстаран өлөн эрдэхпитинэ өрүһүйдэ табаҕар тиийэ салҕаата Уйбаанча саҥата суох тардар кырдьык үйэ уларыйбыт эбит буоллаҕа Тарабыыкын мас көтөҕөн киллэрэр Тарабыгын хайа бүгүн хайдаххыный Уйбаанча арыый холкутуйбут курдукпун эйиэхэ махтана сытабын үйэ уларыйбытын туһунан үлүгүнэйэбин ити эн сэһэннэргин бу да буолларбын элбэхтик иһиллэстим астынным хараҕа да суох буолбутум иһин харахтаммыт курдук сананным хамсатан олорор. Бэл ыарыыбын умнарга дылы буолуталыыбын. Бу үйэ уһугар үктэнэн хаалар оҥоруулаах киһи эбит буоллаҕым. Мин үөрүүм ол, Тарабукин. Мин да эйигин бэрт амарах сүрэхтээх, аһаҕас эттээх киһи эбит диэн хайгыы астына санаатым. Уйбаанча, хомолтом диэн арай эрдэ сор бэйэм сорсуйан эрдэҕим. Эһиги үтүөҕүтүгэр өҥөҕүтүгэр кыайан кыраны да хоруйдаспакка барыах бэйэм буоллаҕа. Айыы-айа, толкуйдаабыттыы таалан сытар Тарабукин. Кэбис инньэ диэмэ, эн билигин да үтүөнү оҥоруоххун сөп. Уйбаанча бу сытан дуо, хат бэргээн барар. Эмиэ уотунан, күөһүнэн бүрүтэ тыытан барда. Туох эмэ, тымныыта аҕалбаккын ээ, өйө-төйө суох буолан барар. Тара бүгүн хат бэргээн бараахтаата дуу. Уйбаанча үлүгүнэйэн ылар. Кыһыл көмүс тоҕо итиитэ хаарыйара абытай. Ини тоҕо баҕас элбэҕэй ыл Арыпыас сабы тарый кэлэн көрөн булан ылыахтара түргэнник сабы тарый сибилигин кэлэн бөлүөхсүөхтэрэ оо өр да сылларга эрэйдээтигит манаттыгыт мөхсөр Тарабукин хараҕар кэмпириэс уурар Арыпыас хайа Былаатын саҥата суох хараҕын соттор. Тарабукин тииһигэ ааһан эрэр ити туох көмүһүн ыатаран тахсара буолуой? Арапыас ыарыыта итинник Тарабукин муода баҕайы бэргээтэр эрэ көмүһү тыллаһан тахсар. Уйбаанча эмиэ хат өй-төй буолан кэлэр. Уйбаанча Олордуҥ эрэ, Тарабукин уонна Арыпыас буолан олордоллор. Тугу кэпсэтэн истибит этэй? Тарабукин: Эн кэскил олох туһунан кэпсэтэн испитиҥ, Уйбаанча олорбохтуур. Доҕоччуктаар, киэҥ көҕүс кыараата ээ, былыр киһиэхэ кэриэс этэн өлөр диэн баар буолара миэхэ туох кэриэһэ кэлээхтиэн сөбүй? Баар эрэ баайым бу сурдум туомата, сурдун тула эргим-ургум көрөр. Тарабукин: Уйбаан чээн миигин баалаама, Эн бэргээн бардаргын эрэ туой кыһыл көмүс туһунан үлүгүнэйэн тахсаҕын, ол баҕар эйиэхэ кистэлэҥин буолуо, ол туһунан тугу эмэ иһитинэрэриҥ буоллар. Уйбаанча, кыһыл көмүс эбэҥки баайа буолбатах. Тарабукин, кыһыл көмүс билигин норуот баайа буолуохтаах. Урут баай хармаана хаҥыырыгар, кыра дьадаҥы эрэйи үксүүрүгэр үөскүүрэ. Уйбаанча, оттон арай бу дойдуга кыһыл көмүс аһылыннаҕына бу биһиги курдук булдунан аһаан олорор дьон быстаран барыахпыт суоҕа дуо? Тарабыкин хата эбии үп-ас дэлэйиэ, суол-иис аһыллыа, бу дойду тиллиэ, сайдыа этэ. Оннук көмүс баарын ыйдаргын эн саҥа былааска норуоккар улахан да улахан өҥөнү оҥоруоҥ этэ. Этиҥ. Уйбаанча. Буоларым буолуо да тылым тахсыбат ээ, сөллүбэт. Уй... Тарабукин Уйбаанча эн миэхэ эрэн, эйиэхэ куһаҕаны санаан ыйыппаппын. Уйбаанча. Сөпкө да этэҕин, аата бакката, оо, кытаанаҕын эбитин бу уон сыл тухары сөллүбэтэх уоһу сүөрэр, умса туттар. Тарабукин илиитин туппахтаан көрөр, Уйбаанча, Уйбаанча хат көнөн кэлэр, ким ыҥырда? Тарабукин. Мин Тарабукиммын истэр инигин? Уйбаанча истэн-истэн Чэ, иһит мин кэриэспин, кыһыл көмүс бу дойдуга элбэх. Аллан салаатыгар орто салааҕа түһэр үрүйэҕэ улахан куолаһынан дьон-сэргэ туһатыгар эргийдин ол кыһыл көмүс улаханы көрө тыынар хаата көр чэпчээтэҕим санныбыттан өлүү сүгэһэрин түһэрдэҕим сүрэҕин туттар арапыас арапыас баарбын доҕоччуок уйбаанча аҕал илиигин Арыпыас Уйбаанча илиитин ыга туппахтыыр, көмүстээх үрүйэни ыйан биэрээр, сытан баран сытыараллар бэттэх хайыһар. Ыйан биэрээр, өскөтүн мин бэйэм Арапыас ыйыам доҕоччуок, ыйыам. Уйбаанча аата-бата хат сүһүөхпэр турар баҕас буолбатахпын, түлэс-балас барар. Арапыас куттаммыттык хайа, Тарабыкынча Арапыас олус куттаныма, мин эрэлбин сүтэрбэккэ олоробун. Үһүс оонньуута алтыс хартыына. Незаметнай үрэх. Тарабукин кыстаан олорор суос соҕотох балаҕана Тарабукин таһыттан киирэр, хаарын тэбэнэр Тарабукин хаар да хаар. Үллүктээн түһэн түстээх тоҕо мунай, сыгынньахтанар, уотун күөдьүтэр. Хата, оһоҕум уота умулла илик эбит. Уот иннигэр олорор табах уурунар. Суос соҕотоҕун кыстыах диэтэххэ чуумпуран дойдуоххаан. Бэйэҥ кэннэ ыт да охсор киһиҥ суох, көрөрүҥ күлүгүн, кэпсэтэриҥ бэйэҥ, туох да диэбитигин чиэски дойду. Киһи ымайар даҕаны, чэ буолан эрдин, онуоха-маныаха диэри, сотору баҕар манна ааттык бөҕө арыллыа, аарыгырыа, суол бөҕө тобуллуо, туругуруо, онуоха диэри мин бу курдук оһоҕум иннигэр оллоонноон олорон эрэммин табах тардыам, хамсатын оборор, ырыа ыллыам, тойук туойуом, ыллаан барар. Дьэ, бу биир даҕаны буолларбын биэс киһи бэһиэлэйин түһэрэн, соҕотох даҕаны буолларбын уон киһи олоҥхотун онолуйан, көнньүөрбүт санааны көҕүрэтэн күө-дьаа буолан олордоҕум. Аан аһыллар, Арапыас киирэр, Тарабукин көхсүнэн олорон соһуйар: «Бай, бу кимий?» Арапыас мин-мин. Хаарын тэбэнэр Тарабукин ойон турар. Тарабукин Арапыас саҕынньаҕын устуһар. Хайа бу хантан бачча эмискэ мин киһи Күн анныгар күөрэйбиккэ көстө илик көмүс уорукпун өҥөйдүҥ, былыттан түстүҥ дуу, сиртэн күөрэйдиҥ дуу, олор. Уот иннигэр кэлэн олороллор, Арапыас, дьиэм диэкиттэн иһэбин кэпсиэ хайдах олордуҥ, Тарабукин, кэпсээн кэмнээх буолуо дуо, билэрим диэн таһырдьа таҕыстахпына хаар, дьиэҕэ киирдэхпинэ уот, күлсэллэр, Арапыас уонна Тарабыкын уонна оттон син буруо тараа таһааран буккураан бу биллибэт үрүйэ соҕотох баһылыга буолан сайылаатым, кыс хаары ортолоотум. Арыпыас аргыый куолаһынан хайа хайдах сир эбитий, баар эбит дуо? Тарабыкын эмиэ аргыый куолаһынан Уйбаанча сыыһа ыйыа дуо, кини сыыһыан кэриэтэ уот сымыйалыа. Арапыас төһөнү сууйдуҥ? Тарабукин эрэйбин боруостаатаҕым диэ, ол эрээри кылаабынайа онно буолбатах. Арапыас туохханый? Тарабукин кылаабынайа биһиги Аллан көмүһүн ас сырыттыбыт, Ийэ дойдубут, норуоппут кэскилэ кэҥииригэр. Уонна кыһынын бултаатым, тииҥнээтим, саһыллаатым. Бу сытар бүгүн бүтүн хааһах муҥунан баран орон аттыгар сытар тиһиилээх хааһаҕы тэбэр. Хааһах икки бүөрүнэн өрө тэбэн балачча симиллибит буолбат дуо? Арапыас үчүгэй аҕай эбит. Тарабыкин. Оттон эһиги хайда олордугут, Уйбаанча? Арапыас арыычча бултуу тахсыбыта. Тарабыкин бу маладьыаһы чэбдигири тилиннэ. Арапыас соччо тиллибэтэр даҕаны тулуйбаппын, тэһийбэппин диир тыатыгар тахса турар. Тарабыкин. Буолумна тыата киниэхэ иккис дьиэтэ буоллаҕа дии. Бандьыыттар сиһиктээн сытыаралларын көрөн баран, мин киһи буолуо дии санаабатаҕым. Арапыас. Киниэхэ эһиги таҥара буолбуккут, биэртин эһикки. Мин эйигин сэрэтэ кэллим, Тарабукин. Туохтан ол, Арапыас? Эн бара оҕус, Тарабукин. Ол ханна, Арапыас? Адычча уола эйигин саанан иһэр үһү. Ону тыллыы киирдим. Субу да күн кэлэрэ көҥүлэ, Тарабукин. Хаһыалар үһү, Арапыас. Хаһыалар да дииллэр, кытай дуу, кэриэй дуу атыыһыттаах үһү, Тарабукин. Эмиэ дуо? Дьэ, үчүгэй арахсыбат аргыстаммыт эбит доҕор, Арапыас. Онон бара тарт, Тарабукин. Бэйи, хайдах ол турдум да сатыы сүүрүөм үһү дуо? Дьокуускай мантан ыраах сир ээ. Арапыас. Көлөлөрүҥ? Тарабукин тыаҕа буоллахтара дии. Арапыас. Миэннэригэр олорон бар, эттээх табалар. Тарабукин. Оттон эн? Арапыас. Мин эйиэннэрин тутан төннүөм. Тарабукин. Оттон анараа дьон туттуннар? Арапыас. Тутуохтара суоҕа. Туттахтарына даҕаны ыйытан баран ыытыахтара буоллаҕа дии. Оттон эйигин туттахтарына Бэйэҥ эппитиҥ буолбат дуо, Аллан көмүһүм туһатын туһунан Тарабукин Ол баар ээ кыһалҕата эппиэтэ, дьэ үчүгэй дэрэй буолар эбит, бу эмискэтин, бу соһумарын. Арапыас сибилигин бардаргын суолгун сотору хаар сабыа этэ, ыраас кыраһа үрдүнэн ханна куотуоҥуй, олорума хата оҥосто оҕус төһө бэлэмҥиний Тарабукин Бэлэм соҕус буолуо этим, чэ Дьэ, бэркэ да кыһайдыҥ, этэриҥ эмиэ барыта сөпкө дылы. Мин табаларбын кыайан тутан барыаҥ дуо? Сатаан бардаҕына ыраахтар ээ, Арапыас мөхпүтэ буолар. Табаны кыайан туппат, ол мин туохпунуй? Эр дьон эһиги ити тухары киһини аанньахтыбаккыт, Тарабукин. Аны мөҕөн бардыҥ, чэ-чэ кэбис, бэринэбин, көр. Икки илиитин уунар, Арапыас мүчүйэ. Сэнээн буолбат. Арапыасча чэ түксү хомунуох, мин көмөлөһүүм. Түргэнник түүрэ-таары тутан бүтэрэллэр, тугу да хаалларымына барбытын быданнаабыт курдук оҥор. Үптээх хааһаҕы утуйар таҥаскын эҥини таһырдьа таһаараллар. Көмүһүҥ, хааһаххар ини, Тарабукин ньилбэгин охсунар. Бу өлүүнү тиэтэтэн букатын өйбүттэн таһааран кэбистиҥ дии. Орон анныттан көмүстээх саппыйаны сулбу элитэн таһаарар. Арапыас кини Тарабукин кини көрүөҥ дуо Арабыас хойут-хойут кичээҥитик уур Тарабукин бэйи манна сытан эрдин хармааныгар уктаан бүттүбүт дии быһыыта олоро түһүөх иккиэн сэргэстэһэ олорон хамсаналларыгар табах ууран хамсаларыгар табах уурунан тардаллар мүччү ойутан Дьокуускайга тиэрдэр буоллар оччоҕо халыҥ хамаандалаах кэлиллиэ этэ Адычча уолун Саайкатын аатыттан ол аайы күрэммэт дьон күөлэһийэн кэлиэ этибит Арапыас, инньэ гыннаргы табырыа этигит, Уйбаанчаны да сүгүн олордооро биллибэт, Тарабукин. Арапыас эрэйдээх наар дьон туһунан кыһаллаахтыгын, дьахтар аһыныгас, чараас сүрэхтээх дииллэр, ол эрээри эн ойуччугун, Арапыас, эн эттэххинэ, ол бу диэки көрөр, тугу да умнубатыҥ ини? Тарабукин, суох ини? Арапыас, чэ оччоҕо айан киһитэ суолгар турдаҕыҥ дии, Тарабукин хамсатын саҥата суох атаҕар тэбээмэхтиир Арапыас турар, кини кэнниттэн Тарабукин. Тарабукин, Чэ, Арапыас, быраһаай, этэҥҥэ олор, дьолу кытта көрсүөхтүбүтүн. Арапыас, хата бэйэҥ этэҥҥэ тиийиммин диэн ханна эмэ ыраатар киһиэхэ дылы илии тутуһаллар. Тахсан атаарсан хаалыым. Иккиэн тахсаллар чочумча буолан баран Арапыас төннөн киирэр. Барда, өрө тыынар. Көр ыыттым, олорор. Хаар буоллаҕына үллүктүү турар, били баҕайылар хойутуу түһэллэрэ буоллар. Эр дьон диэн итинниктэр таҥастарын хомуйа туттулар да бардылар. Оттон биһиги дьыалабыт буоллаҕына атаарыы. Онтон дьэ бу иччитэхсийбит түөрэ лаҥкы түспүт дьиэ иһэ, дьэ бу манна хайдах кутуҥ-сүрүҥ тохтуой, тугу да этиминэ саатар оҕобор оонньуур үлэспэккэ хааллым, тылым да тахсыбат, эчии тиэтэлэ да сүрэ бэрт турар. Дьэ аны табаларбар сүөдэҥнээн көрдөҕүм, ыраах диэбитэ, саҕынньаҕым хааллын бу хаарга тахсар. Быыс сабыллан баран арыллар чочумча буолтун кэннэ аан аһыллар саа уоһа быгар Адычча уола аах киирэллэр, Адычча уола доҕолоҥнуур, Адычча уола ким да суох, дьиэ иһэ ибис-иччитэх, хаардарын тэбинэллэр. Манныгы киһи «Отто бу тугуй?» Адычча уола кырдьык даҕаны баран оһох күлүн харбыалыыр. «Абытаай!» Илиитин айаҕар батары биэрэр. «Чохторо кытара сытар эбит дии. Илиибин сиэтэ сыстым. Бастакы киһи буолуо, кыһыллар араас моһолго биһигини түбэһиннэрбит аххан бэйэлэрэ. Биэртин эккирэтэн былырыын атахпытын үлүтэн аара хаарга хааллартыыһыспыта, аны билигин чоҕунан илиибитин Адычча уола чээх, үгэргии турума, бар тахсан кэтэс, туох эмэ сибикини биллэргин эрэ ыстанан киирээр, киһи тахсар, тоһуйар, тоһуйар сирдэ булуохха наада. Ол-бу диэки көрөр, бэрт сир, бу оһох төрдө баар эбит, кэлиҥ, манна туруҥ. Дьон оһох кэннигэр сөрүөстэллэр, сөп буолсу, онуоха диэри маны Сүүскэ охсуохха атыыһыт тойон өйүөлээн ыыппыт аһа өллө хабыҥ, кыра японскай бытыылкалаах арыгыны таһаарар, мантыкайгыт дьоппуон арыгыта, кыраадыһа намыһах, уулуу чампыктыы барыллыа уһуоҕа. Бытыылкатын бэйэтэ түһэрэр уонна дьонугар бэрсэр. Иһэн иһиҥ, баай бараммат, халыҥ хайдыбат, суон тостубат маннааҕар буолуоҕу хоторуохпут. Дьоно бытыылкалаах арыгыны иһэн бүтэрэллэр. Ордоро түһүҥ эрэ, кураанах бытыылканы ылар. Хайа, Оо, эрэттэр, оҕус курдук уулаан түһээхтээҥҥит номнуо түгэҕин көрбүт эбиккит дуу? Чэ барыҥ, оннугутугар туруҥ. Дьоно тиийэн оннуларыгар тураллар, бэйэтэ хоонньуттан иккис бытыылканы ылан түһэрбэхтиир уонна төттөрү уктан баран дьонугар төннөр. Бэлэмнэниҥ, дьонноро саа сомугун чачыгыраталлар. Хачыгыраталлар, мин этэ иликпинэ ытаайаҕытый? Чочумча саҥата суох тураллар, тоҕо туох да биллибэтий, били баҕайы тахсан утуйда дуу. Тойоммут биһиги бултуйарбытын кэтэһэн кириҥэтэ кэлэрги тарпыта буолуо. Атыыһыт тойон биһиги эрэйдээхтэр курдук уокка киирэн биэриэ дуо? Хайа, киниэнэ харчыта сэриилэһэр буоллаҕа дии. Кини чэйэ, табаҕа, бытыылкалаах арыгыта күтүр. Күтүр баара төбөбөр номнуо тахсыбыт дуу, төбөтүн туттар, чэ буоллун. Бастакы киһи ыстанан киирэр. Чэ буоллун, адыччы уола, хайыһыаларый? Бастакы киһи, хаһыалар даҕаны мас быыһынан хаамсан налыахтаһаллар, адычча уола. Тыый, нууччалар истэхтэрэ дуу, аны били биэртин баҕайы, атаҕын харбанар. Бу сордоох атах оттон дьон саҥата биэртин даа, бу алдьархайы, адычча уола аргыйыҥ, ол-бу буолан көрүҥ эрэ, сааҕыт сомуотун сомуоҕун Туруоруҥ, дьон сааларын сомуогун туруораллар, аан диэки кыҥыыллар, аан аһыллар, арыпыас киирэн кэлэр, бандьыыттар бэйэ-бэйэлэрин көрсөллөр, адыычча уола саатын туппутунан дьахтарга ыстанан тиийэр, арыпыас соһуйан хаһыыра түһэр: «Хантан кэллиҥ?» Дьахтар уолуйан хаалан саҥарбат: «Дьонуҥ ханналарый?» Саҥа суох: «Дьонуҥ ханналарый диибин?» Бандьыыттар кэлэннэр дьахтары тулалаан кэбиһэллэр: «Арапыас кимнээх?» Адычча уола: «Кимнээх буолуой, оттон бассабыыктар?» Арапыас билбэтим, адычча уола. Манна ким даҕаны олорботоҕо дуо, Арапыас? Биир саха олорон баран Дьокуускайдаабыт этэ, адычча уола. Үтүктэр этэ. Тарабыыкын буолуо, Арапыас. Бука кини буолуо, адычча уола. Эрин ханнаный? Арапыас. Бэйэҕит өлөрбүккүт буолбат дуо, адычча уола. Өлөрбүккүт. Ыралаама, өлөр даҕаны ыраахтан буолбатах. Баҕар эн эмиэ өлүөҥ. Баҕар сибилигин. Ону эн билэҕин дуо? Кынчаалын таһаарар. Арапыас, бэрт дьон эһиги кур бараа инигит. Арычча уола, туохтаа, тыл аахса тураҕын дуо? Ыкса чугаһыр. Ким ыйбытынан Тарабыыкын манна кэлэн көмүстээн барда? Арапыас, бэйэтэ булбута буолуо. Адычча уола, оттон биһиги тоҕо булбакка сылдьыбыппыт буолуой? Арапыас, өйгүт бэрт буолуо. Адычча уола, бу баар эйиэхэ өй, кынчаалын угунан чэчэгэйгэ сырбатар, дьахтар саҥата суох охтор. Өллө дуу бу күтүр бэлиэр, төҥкөйөн көр. Тур-тур! Тардыалыыр дьахтар хамсаан кэлэр. Хайа этэҕин дуу, суох дуу, Арапыас өндөйөн кэлэр. Тугу ыйытаҕыт? Адычча уола тур! Тардыалаан туруорар. Көмүһү ыйытабын! Арапыас көмүһү, Тарабыыкын көмүстүө суоҕа дуо бачча кэлэ сылдьан баран Адычча уола. Оттон ону сүгүн кэпсиэххин, эйэнэн, хайа уонна син биир ыга үктээн истэр дьон турдахпытый. Төһөнү сууйан барда? Арапыас элбэҕи Адычча уолу төһө буолуой холобур холоон көрдөххө Арапыас холоон көрдөххө холбуу туттахха Адычча уол үөрэр оннук оннук холбуу туттахха Арапыас холбуу туттахха эн акаары төбөҕүттэн баҕас обургу буола Адычча уола туох даа дьахтары быарга түһэр Арапыас туймааран охтор балачча сытар кубулҕа туҥмута буолан таалан сытардаах тур тардыалаан икки илиитин тутан туруораллар. Чэ таһаарыах онно тахсан төһө чобоотуйаргын көрүөхпүт дьахтары таһырдьа таһа соһоллор. Арыпыас эмискэ икки илиитин төлө охсон ылар. Кээр буолуҥ, чугаһаамаҥ, адычча уолу. Көрүҥ эрэ маны, Арыпыас. Атахтаахпын дии, бэйэм да хааман тахсыам. Ыраах хаамтараргыт да биллибэт. Ол эрээри эһиги да уһун от оттуоххут суоҕа, эһиги да умсуоххут, адычча уола. Чэчээ, таҕыс! Көхсүттэн анньыалаан таһаараллар. Дьиэ иччитэх хаалар, таһырдьа хас да саа тыаһы хаста да саа тыаһыыр чочумча буолан баран Камо уонна Адычча уола киирэллэр. Адычча уола «Тойон Камо, Камо эриэскэйдик «Миигин туох диэн ааттаа диэбиппиний?» Адычча уола «Алҕас бан мин ли Бассабыыктар көмүһү бу үрүйэттэн сууйбуттар. Камо күдээринэн «Даа?» Адычча уола «Ону ити дьахтартан субу дьиэ иһигэр ыга үктээн иһиттибит, ону саллааттар даҕаны туоһулуохтара Камо «Даа?» Адычча уола ол-бу диэки көрбөхтүүр. Үлэлээбит лаппаакылара хойгуолара ити тураллар, көмөн барбыттарын эмиэ ити дьахтарынан буллардыбыт. Камо «Даа?» Адычча уола көмүһү сууйбут тарабыыкын хомойуох иһин куораттаан хаалбыт. Камо «Даа?» Адычча уола оттон дьахтары бэйэтин куотаары сүүрбүтүн иһин ытан кэбистибит Камо охсуһуу жертвата суох буолбат Адычча уола көмүстээх аллан арылынна биһиги кыһамньыбытынан Камо «Даа?» Адычча уола аллан биһиэнэ Камо саҥа саҥарбат көхсүнэн буолар туран сис туттан баран төттөрү-таары хаамыталыыр Адычча уола дьулайбыттык көрбөхтөөн ылар бэйэтин иһигэр хайдах наар даакайдаан хаалла тураах курдук Камо бэйэтин иһигэр туох да быһаарыыта суох даам-даам Адычча уолугар эмискэ эргиллэр мин манна кэлэн иһэн сурах ыллым биһиги улуу императорскай Армиябыт бэйэтин арыытыгар төннүбүт, Дальнай Восток кыһыл илиитигэр киирбит. Адычча уола: «Тыый, ол аата Камо, ол өссө тугу да эппэт, охсуһуу эҕиллээх, бугуллаах буолар, ордук судаарыстыбалар икки ардыларыгар. Ол эн биһикки өйдүүр дьыалабыт буолбатах, эн биһикки толорооччуларбыт соруйдулар быс, кэрт, өлөр уоттаа, буойдулар тохтоо. Холобур миигин манна ыыппыттара, Кэлэ сырыттым, билигин төттөрү ыҥыртарбыттар, төннөр буоллум. Адычча уола, төннөбүн да, оттон биһиги, Камо, эһиги манна хаалаҕыт, эн мин оннубар хаалыҥ. Алдан көмүһүн иһин охсуһуу бүппэт, дьэ хата кэҥээтэҕэ диэн буолар. Адычча уола улаханнык симиттибиттии туттан саҥата суох олорор. Баҕар эн биһигиттэн тэйиэххин баҕарарыҥ буолуо. Ону үчүгэйдик толкуйдаа. Мин билигин саллааттарга тахса сылдьан баран киириэм. Биһиэхэ билигин дьиҥ бэриниилээхтик охсуһар киһи наада. Ону өйдүө. Тахсар. Адычча уола саҥата суох табахтыыр. Адычча уола. Сэрэйбит сэрэх. Ити буор сырайдар хайы-үйэҕэ кыайтаран хаалбыттар эбит дии. Охсуһуу дөксө кэҥиир. Бэйэтэ кэҥэтэ сылдьыа ээ, күрээн хаалан баран. Оттон мин тугум Көҕөр моойбун туһахха уган биэрэбин, сиргэ иһиллир, акаарыны булбут дии, кэбис, тэйэн биэрдэххэ сөп буолсу. Камо суумка тутуурдаах төннөн киирэр, дьэ туох диэн быһаардыҥ? Адычча уола мух-мах буолбуттук, эчи түргэнэ бэрт ээ, өмүттэн да хааллым. Эн мунаахсыйаҕын, саарбаҕалыыгын, Адычча уолун тобулу көрөн турбахтыыр. Адычча уола эчи билбэппин, соһумара бэрт ээ, соһумара бэрт. Камо, оннук буолбат. Эн тугу саныыргын мин өтө көрөн турабын. Эн тэйиэххин, халбарыйан биэриэххин баҕараҕын. Ол эрээри эн хойутаабыккын. Соҕотох ити арыпыаһы да хайдах муҥнаан өлөрбүккүн биллэхтэринэ, эн баһыҥ хаһый? Адычча уола дьигис гынар. Бииртэн биири көҕүрэтэн көр, хас хаалар эн соҕотох төбөҕүттэн? Уоннааҕы атын айыыларыҥ хас биирдии айыыҥ аайы биирдии баттаххын да үргэттэххинэ тараҕай хаалыаҥ суоҕа дуо? Биһигиттэн атын эйиэхэ суол суох, ону өйдүүгүн дуо? Адычча уола Тойон Банминли батыммаппын ээ Камо хата инньэ диэ мин бэйэм эбэтэр бэйэм оннубар киһи кэлиэ бу дойду көмүһүн били билэ сырыт. Бассабыыктарга истэригэр өтөн киир, эриэн үөн курдук кыймаҥнаа, өйдөөтүҥ дуо? Адычча уола, өйдөөтүм. Камо, умнуоҥ суоҕа? Адычча уола, умнуом суоҕа. Камо, сөп, сэрэн. Ыл маны, иһигэр сээкэйдээх буолуо, суумкатын Адычча уолун атаҕар талыр гына быраҕар, биэрэр. Дьон санаатын иирдэ, тэйитэ сырыт, Биһиги кинилэргэ өссө төннүөхпүт, аан диэки эргиллэр. Адычча уолугар көхсүнэн буолар, тахсан иһэн киһитигэр эргийбэккэ «Чэ, мин бардым, быраһай» тахсар. Адычча уола сөхпүттүк батыһа көрөн хаалар. Адычча уола «Саатар илиитин биэрбэккэ барда дуу, сиргэнэр, тугум иһин, силлиибин мин эн илиигэр» суумкатын ылар. Оттон бу тугу быраҕан биэрдэ, миэхэ ыкка суумканы арыйа баттыыр. Сэттис хартыына Орто Салаа үрэх кытыыта 1923 сыл үрэххэ көмүөл мууһа ааһыыта биэртин саҥа суоруллубут хаптаһын остуол үрдүгэр улахан илиис кумааҕыны тэлгэтэн көрө олорор. Тарабукин киирэр. Биэртин «Дорообо, биллибэт үрүйэ хаһаайына! Дорообо, хайдах олордугут, төһө элбээн эрэҕит?» Тарабукин «Олоруу олус, оттон дьон туһунан эттэхпинэ бытахтаан эбиллибэт, дьиэ-уот туттабыт, Оттон эһиги, Бертин, олоробут. Бэйэ эрэ, үрүйэҥ аата Тарабукин. Аата суох, биллибэт диэн. Бертин биллибэт, незаметный. Инньэ диэн ааттыахха Тарабукин буоллун, аат-суол билбэт, дьыала билэр куолута. Эн бу орто салааҕын арбыыгын да Бертин кэскиллээх сир мин санаабар көмүс хайаҕа буолуохтаах. Ону уу суурайан бу орто салааҕа мунньуохтаах. Ону туорайдыы тааһынан быһыттаан кумах типтэрбит киһи көмүһэ көмүһү хостуо этэ. Көр бу кумааҕыны ыйан көрдөрөр. Үрэх нөҥүө маҥаа өттүгэр икки остуолба, икки остуолба икки ардынан суон ханаат быа тардыллар. Ол ханаат устун паром сылдьан бу тимир холбуйанан көмүстээх кумаҕы баһыахтаах. Эн санааҕар хайдах буолсунуй? Тарабукин саҥарбат. Горнай дьыалаҕа ити саҥа тэрээһин диэххэ сөп. Тарабукин буолуо, Берчин. Эн быһыыта Соччо ахсарбаккын, Тарабукин үлэтин көрүөхпүт, дьэ оччоҕо биирдэ астыныахпыт, Бертин Даа, ити курдук өйбүт төһө хоторунан бэйэбит уһана сатыыбыт, үлэ чэпчээтин диэн, үлэ хотуулаах буоллун диэн. Хаһан эмэ киһи быччыҥын күүһүн, кини ыар үлэтин өйдөөх массыыналар солбуйуохтара. Онуоха диэри. Ромка, Петров киирэллэр. Ромка, дорооболоруҥ табаарыстар, Бертин Дьокуускайтан буолуоҥ, Ромка онтон экономия кооператив кооперативтан Бертин эн салайааччыгын Ромка мин Бертин одуулаһар быһыыта уруккута кыһыл партизаҥҥын Ромка уруккута 226 нүөмэрдээх Петроградскай полка кыһыл армеяһабын өссө уруккута Бодойбо рабочайа этим Бертин ол өссө ордук үчүгэй этэргэ дылы кадровай рабочай биһиги сибилигин эйиэхэ сөптөөх сири ыйан биэриэхпит Ромка биһиги Эһиги ол кимнээх биэрсин. Биһиги холобур мин да буолуум уонна Тарабуйгын да буоллун, Ромка. Алдан кыһыл көмүһүн биһиги арыйдыбыт диэн эрдэххит буолуо. Бертин тоҕо? Ромка. Алдан көмүһүн маҥнай арыйбыт мин баарбын. Бертин но, Ромка оннук мин маннык 1912 сыллаахха кэлэн көмүстээх барбытым Тарабукиҥҥа көмүстээн. Эн Алдан көмүһүн арыйбытынан ааҕынааччы табаарыс манна балаҕан оннун көрбөтөҕүҥ ини Тарабукин «Балаҕан оннун?» «Суох, Ромка. Оттон бэрэбинэ сабыылаах омуһаҕы эмиэ булбатаҕыҥ?» Тарабукин «Дьэ оннук да омуһаҕы көрбөтөҕүм». Ромка эриэскэйдик «Ол аата эн тугу да билбэт эбиккин. Ол кэннэ Алданы аспыта ааттана сырыт» биэртин. «Эйигинэ аатыҥ ким этэй?» Алданы арыйбыт табаарыс Ромка. Ромка Петров 1912 сыллаахха Алданы аспыт сурукпун булан аҕалан биэриэм. Быраһаайдарыҥ. Эһигиттэн көмүскүү сири Көмүстүүр сири ыйдара кэлбэтэҕим, бараары эргиллэр. Бертин, бэйи тохтуу түс, хаһыа кэллигит, Дьокуускайга туох сонун баарый, Ромка? Иллэҥ суох, Алдан көмүһүн ким маҥнай арыйбытын быһаарсан баран биирдэ кэпсэтиэхпит, барар. Тарабукин, эн биһиги аайы тохтуо суох киһи ээ, Бертин, хас итинник Ромка биһиэхэ кэлиэ, кинилэртэн биир сомоҕо кэккэ рабочай коллективы тэрийиэххэ наада. Ол баар дьыала. Тарабукин ити өссө бэйэ, бэйэ киһитэ эбит, көннөрү холуон киһи быһыылаах, итиннээҕэр буолуохтар кэлиэхтэрэ, Бертин. Оннуктар даҕаны аҕыйаҕа суохтар. Ол эрээри көмүһү булбуттар коллективы да тэрийиэхпит, аан маҥнай аҕыйах тахсааннаах буоллун, киһи өйөнөр бөҕө активын тэрийиэххэ наада рабочайдартан. Усов киирэр Хайа, Усов, агрегат үлэҕэ киирэргэ бэлэм, Бертин, субу бардыбыт, бараары оҥостоллор. Да, өс түбэһэ табаарыс Усов мин эйигин урут үлэлии сылдьыбыккынан милиция эбээһинэһин толорорго анаатым. Усов аккаастанардыы туттар Бертин саҥарпат. Суох-суох, ханнык даҕаны аккаастааһын баар буолуон сатаммат. Эн саҕа сөптөөх кандидат суох. Усов, табаарыс Бертин, Бертин, суох-суох истибэппин, хата дьоҥҥо дьонно булун, аппараатта тэрин. Манна туйгун уолаттар бааллар, Усов. Оттон арай кыайымыым биэртин. Итинник тылы мин истэ даҕаны барбаппын. Кыайыахтааххын. Усов бэриммэттик саба сапсыйа. Чэ, көҥүлүҥ. Бэриммиттик. Биэртин. Күн сарсыҥҥаттан ыла дуоһунаскар киирэҕин. Адычча Адычча уола доҕолоҥноон киирэр эбэҥкилии таҥастаах Адычча уола «Табаарыстар дорооболоруҥ, биэртин хантан сылдьаҕын?» Адычча уола «Бу эргиннээҕи тоҥуспун, урбанча диэммин, биир эмэ хамса табаах кутуу чэй сыыһа булаайамый диэн сүөдэҥнии сылдьар муҥнаахпын». Тарабукин табах биэрэр, Адычча уола үөрбүтэ буолар: «Бу абараатаххытын» хамсатыгар уурунан тардар, «Төбөм эргийэн барда, кырыы сирдээх дьону бу сэрии иэдэттэ дии» Биэртин. Сэрии бүппүтэ, сир аайы саҥа былаас кыайда. Адычча уола кириэстэнэр. Таҥара тыла буоллун, ол аата кыһыллар кыайбыт буоллахтара. Биэрсин. Ис өстөөхтөр бэстилиэнэй тирэхтэрэ дьоппуоннар арыыларыгар күрээбиттэрэ. Адычча уолу. Оннук эрэ буоллун. Дьэ, сынньаннахпыт, дьэ, өрө тыыннахпыт. Эйиэнэ аатыҥ ким этэй? Биэртин. Биэртин диэммин, Адычча уола дьигис гынар. Тоҕо соһуйдуҥ? Адычча уола. Бэйэм, табаарыстар эһиги булкаска таба той этигэр кыһаллар буолаайаҕыт биэртин. Кыһалымына, Адычча уола. Мин төһө кыайарбынан кэпсэтэн көрүөхпүн баҕарар этим. Биэртин. Манна биһиэхэ өтөр табаар кэлиэ, ону судаарыстыба сыанатынан атастаһар быһыытынан киллэрдэххитинэ икки өттүгэр барыстаах буолуо этэ. Адычча уола. Миэхэ туох эмэ сурук дуу, мандаат дуу биэриэх этиҥ дуо? Биэртин туох туһунан? Адычча уола. Оттон эн эт хомуйарга. Биэртин суох, ол билигин наадата суох. Адычча уола чэ буоллаҕа, бараары гынар Тарабукин. Атаас, эн олохтоох киһи буоллаҕыҥ. Мин эйигиттэн биири ыйытыахпын баҕарабын. Арыпыаһы Уйбаанча дьахтарын өлөрбүттэрин истибитиҥ буолуо. Адычча уола. Манна кыстаан олорбут саха киһитэ өлөрөн барбыт дьахтарын дуо истэн-истэн биэртин. Ким? Адычча уола. Тарабукин диэн дуу, ким хаппыт диэн дуу диэртин. Ону ким көрбүт? Адычча уола. Ону билбэтим, инньэ дииллэр дии. Чэ быраһаайдарыҥ. Барар. Тарабыкин илэ түөкүн сылдьар. Биэртин күлэр. Киһи арааһы истэр ээ. Тарабыкиҥҥа. Эн кыырыма. Дьон арааһы тыллаһар куолулара. Хата ити дьыаланы эһиги иккиэн сөргүтэ сылдьыҥ. Катя Старцева киирэр. Катя, табаарыс Биэртин эһигини чэйгэ ыҥыраллар. Биэртин, сибилигин, кыыс барар. Ити Катя Старцева диэн тулаайах Благовещенскай куораттан сылдьар. Тарабукин, ыраах сиртэн сылдьаахтыыр оҕо эбит. Хайдах онтон кэлээхтээбит эбитэй? Биэртин, чэ ол курдук булан кэлбит, ааспыт Силлиэ кими ханна сахсыйбатаҕай, кыһыл чаастарга сиэстэринэн сылдьыбыт, билигин биһиэхэ фельдшер эбээһинэһин толорор. Дьикти кыыс, ырыаһыт бастыҥа, асчыт бастыҥа остолобуойбут кини баар буолан тутуллан олорор. Усов көмүс тарбах, Берсин. Оннук, оттон огдообо ийэтин кытта эрэйи-муҥу көрбүтүн кэпсээтэҕинэ омуна суох эттэххэ хараххыттан уу тахсар. Тарабукин ийэтэ Биэртин. Ийэтэ хоргуйан кэриэтэ өлбүтэ үһү. Кыыс бэйэтэ дьиэ сууйааччынан сылдьыбыт, онтон революция өрө тардан ити биһиэхэ фельдшер буолан сылдьар. Кини эдэр, олоҕо кэскилэ өссө иннигэр. Чэ быыкаатык сокуускалыы түһүөҕүҥ уонна биэрэккэ киириэхпит. Бараллар, Вася уол киирэр Вася. Баар эрэ, суох эрэ, турбахтыыр, хараҕын быһа симэн баран икки сөмүйэтин харсыһыннаран биттэнэр. Баар быһыылаах. Тиксиспит сөмүйэлэрин күүскэ араартыыр, балаакка нөҥүө одуулуур, аны ким эмэ кэлэн олороро буолуо. Баҕар биэртим баар буолуо. Бараары гына-гына тохтуур биэрэҥниир. Бачча кэлэн баран төннөр диэн тугун кыһыытай. Инники диэки хардыылаан иһэн тохтуур. Бу сырыыга барытын этиэм син биир. Туох диэмий? Кини туох диэҕэй? Сөбүлүө дуу, сүөдүргүө дуу, сүөдүргүө дуу? Эмиэ биттэнэр. Сөбүлүүһү. Суох. Сөбүлүүһү? Суох. Усов кэлэр ботугуруу-ботугуруу хараҕын быһа симэн биттинэ турар уол икки сөмүйэтин икки ардыгар ытыһын тоһуйар. Икки сөмүйэ ытыска кэлэн иҥнэллэр Вася улаханнык соһуйар уу хараҕын аһан Усову көрөөт кэннинэн тиэйэр. Усов тугу ичээннии тураҕын Вася эчи суох барбах бэйэм Усов хайдах бэйэм Вася ыалдьан төбөм ыалдьар эмтэнээри Усов төбөм да дьиксиргэ дьиксиргэммиттии уол диэки көрөр уол араастаан ыалдьыбыт курдук тутта сатыыр баҕар күн уота охсубута буолуо Вася ыалдьыбыт киһи куолаһын баҕар буолуо Усов эй Катя Вася куттаммытыгар аргыый-аргыый ааттаһабын өлөрүмэ сыана кэтэҕиттэн кыыс саҥата тугуй Ыҥырыма, ыҥырыма, мин бэйэм кыыс сүүрэн кэлэр Катя. Туох буолла? Усов кырдьа-хордьу. Түргэнник көмө тоҥор, Вася диэки ыйар. Бертин уонна Тарабукин тахсаллар. Бертин туох буолла? Усов ыалдьыбыт, Васяны ыйар. Бертин Васяҕа кэлэр. Вася хайдах куруук ыалдьар буолан хааллыҥ? Баһын быһа илгистэр. Сатаммат, Катяҕа көмө тоҥор. Бертин, Усов уонна Тарабукин бараллар. Катя, эмиэ ыарыйдыҥ? Вася төбөм баһын быһа илгистэр. Катя, миэхэ барыах, бороһуок биэриэм. Вася, аҕал, мин манна күүтүөм. Катя барар, сотору төннөн кэлэр. Катя, күҥҥэ үстэ иһээр, олус да ыарытыгаҥҥын, Вася. Вася, ким? Катя кэлэйбиттик, эн! Атын ким буолуой? Ол иһин ыалдьар, эн көхсүҥ ыалдьар, эн төбөҥ ыалдьар, хайдах эн ыалдьаргыттан салпаккын? Мин буоллаҕына санаабытым, Вася, туох дии санаабыккыный, Катя? Катя, чэ-чэ, бар, боруһуоктаргын ис, ыарыһах. Вася кыһыйар. Мин мантыкайдаргын төттөрү ыл. Мэ. Боруоктан төттөрү ууна Катя соһуйбуту туох буоллуҥ Вася хоонньуттан суруктаара Катя маны аах итиннэ барыта баар Суругун туттараат бороһуоктарын киэр элитэр биэрэк диэки ыстанар. Кыыс өмүттэн суругу туппутунан турбахтыыр фельдшер фельдшер ханнаный диир хаһыы иһиллэр. Таҥаһа ньылбы ытыйбыт рабочай ыстанан киирэр рабочай. Фельдшер ханнаный Катя бара охсуоҥ үһү аҕалыыр. Катя ханна туох буолла? Рабочай паром ууга барда. Ханаат быстан Катя бу алдьархайы Рабочай уһун Уйбаан илиитин ньылбы туттаран кэбистэ, бара охсуоҥ үһү, Катя суругун суумкатыгар анньычча барыах бараллар. Бертин, Усов, Тарабукин киирэллэр, таҥастара инчэҕэй. Бертин Тарабукиҥҥа биһиги эйиэхэ көһөбүт күн сарсын. Дьиэ-уот туттуохха, олохсуйуох суохха наада, Тарабукин. Инньэ гынарга тиийэҕит. Биир ханаат сыыһын тулуппат сүүрүк. Бертин. Биир ханаатынан биир кэм тутулла сылдьыахпыт суоҕа. Мин идеябар алҕас суох, көмүһү сууйар массыыналар оҥоһуллуохтара, оччоҕо манна кыайааччылар быһыытынан төннүөхпүт. Төрдүс оонньуута ахсыс хартыыната Сайын саҥа туран эрэр Незаметнай поселок Биэртин үлэлиир хоһо Биэртин сурук ааҕа олорор Усов тоҥсуйан киирэр Биэртин сөп-сөп саамай сөп Усовка Аатыран тахсыбыппыт буолбаат эн санааҕар Усов ол туохха Бертин Якутскайтан кумааҕы кэллэ субу туттум Усов дьэ Бертин Тутуллан эрэр незаметный поселок административнай единица быһыытынан бигэргэтиллибит, онон Советскай Союз картатыгар саҥа точка аһыллар кыһыл көмүстээх Алдан Усов Дьэ, кырдьык, Бертин, биһиги нуучча, саха, эбэҥки дьон түмсүүбүт күүспүтүнэн, түмсүбүт күүспүтүнэн түннүккэ барар. Көрдүҥ дуо? Поселок номнуо үүнэн иһэр. Сүгэ эрбии тыаһа тип-тибигирэс куп-куугунас үлүгэр. Бүтүн Сойуус үрдүнэн. Ол саҥа олох хардыытын ритма. Кини ыраас чүөмчүтэ. Онно кыттан инники хаамсыы, охсуһуу, күүрүү, киһи олоҕор онтон ордук дьол баар буолуон сатаммат. Усов. Эн поэккын табаарыс Бертин, Бертин. Поэттар да үөскүөхтэрэ, маны хоһуйар ыллыыр дьон, Усов. Оттон бэйэм туспунан эттэхпинэ күн аайы олох прозата миигин хам баттыырыгар тиийдэ. Быһата мин эйиэхэ бэрт кыра быһааттарардаах кэллим. Бертин олорор. Истэбин. Усов. Кыра да буолбатах, бэйэтин туһугар син эмиэ кыһалҕалаах боппуруос. Бертин. Ол тугуй? Усов. ЗАГСаны эридьиэстиир сууппут суох эбит. Бертин. Онон? Усов билэриҥ буолуо, Вася уолу били фельдшер кыыска эмтэтэ тиэстэр уолуо Бертин ол уол Усов ол уол аны мин ааммын саппат буолла Бертин эмиэ эмтэтэ Усов биһигини эридьиэстээ дии-дии хаайар ытаабат эрэ Бертин кими кытта Усов фельдшер кыыһы кытта Бертин Катяны кытта Усов үкчү оннук аһыммытын иһин хайыамый быраап суох Бертин да толкуйдаабыттык олорбохтуур эридьиэстээн кэбис Усов хайдах Бертин милиция быраабын толороруҥ быһыытынан Усов оннугун иһин Бертин кыыс туйгун кыыс уол бастыҥ уол уонна туох мэһэй баар буолуон сөбүй Усов оннугун оннук да Бертин бэйи ити тылы бырах ити дьыала суолтатын өйдөө Ити чахчыттан улахан түмүккэ ээ обобщениеҕа кэлиэххэ сөп Усов буолуон сөп Бертин эн маны өйдүө биһиги бу бириискэни элбэх эрэйинэн саҥа үөскэтэн эрэбит бу үөскээн эрэр бириискэбитигэр бастакы саҥа кэргэн холбоһуута ол улахан дьыала олох төрдө ол аата биһиги манна дьиҥнээхтик олохсуйдахпыт диэн буолар бэргэһэлээн кэбис Усов олорбохтуур оннугун оннук Бертин кэлэйбит эмиэ Усов чэ сөп буоллун бэйэ ол хайдах оҥоһуллар дьыала эбитэ буолла Бертин туох Усов ото бэргэһэлэнии бэргэһэлэ бэргэһэлии мүчүйэр Бертин толкуйдуур аналлаах кинигэтэ оҥоруохха уонна оттон маннык ааттаах төрүттээх уустаах дьон бэргэһэлэнэллэр диэн суруйан биэр уонна уонна маҥнайгы кэргэн дьыалата бөҕөтүк төрүттэнэрин аатыгар үчүгэйдик сыбайбата тэрийиэххэ ньиргиэрдээхтик ыытыахха биһиэхэ туох барыта кыратыттан улаханыгар тиийэ бөҕөтүк саҕаланыахтаах. Чэ, хата бар, суруктарын оҥор. Усов. Кумааҕы чааһын боруобаланан көрүөм буоллаҕа, оттон сыбаайбаны билигин бу ас-үөл аҕыраман быыһыгар биэртин. Ол туһунан эн санаарҕаама, завхоз эр бэрдэ туох эмэ сүбэни булуо. Уусап чэ сөп тахсан уһанан көрдөҕүм туох тахсар туран иһэн өрө тына дьэ кыһалҕа диэтэҕиҥ. Усов баһын быһа илгистэр иккиэн мичээрдэһэллэр Усов тахсар Ромка киирэр Ромка дорообо табаарыс Бертин Бертин Петров илиитин биэрэр олор Ромка ыардык олорор дьэ дьыалабыт Ромка көмүстээх үрүөнэ таба хаампатым Бертин аныаха дылы дуо Ромка бэл өтөҕүн оннун булбатым Бертин кыһалҕа эбит ханна баран хаалбыт бэйэккэлэрий Ромка курутуйбут мүччүйэр Ханна эрэ халбарыйан хаалтар быһыылаах, инньэ гынан мин эйигиттэн көрдөһөрдөөх кэллим, үтүөтэ оҥор, Биэртин тугу? Ромка, миэхэ көмөлөс, Биэртин соһуйбута буолар. Көрдөһө барсабын дуо? Арыйбыт киһи бэйэм булбатаххын көрбөтөх киһи мин хантан? Ромка, эн миигин тэрий, Биэртин, ханна? Ромка, көмүс көрдүүрбэр, Биэртин, оттон эн экономияттан тэриллэр этиҥ буолбат дуо? Ромка, Кинилэртэн сибээспин сүтэрдим, кэлсибит дьонум бары тарҕаһан хааллылар, иккиэйэх эрэ ордон хааллыбыт. Таҥас-сап өйүө баранна, Бертин. Оттон эн биһиэхэ кыттыһыаххын? Ромка, суох, мин бастаан көмүстээх сири арыйыахтаахпын, хайаан да арыйыахтаахпын. Бертин, аат-суол былдьааҕын. Ромка, ол тоҕо? Мин эрэйдэммитим бэрт. Мин эрэйим тиллиэхтээх, өлүүм да тиллим, булуом, көмөлөс. Биэртин. Дьокуускайтан биһиэхэ ас-таҥас өссө кэлэ илик ээ. Быыска ылларан бэйэбит кыараҕастыйан олоробут, Ромка. Ону билэбин, ол да буоллар муҥ саата кыратык эмэтик кырыйан иккиэйэх киһиэхэ эрэммэт буоллаххына болдьуубун биир ыйга, атын да сири булуом. Биэртин. Оннук сибики баар дуо, Ромка? Ол туһунан мин эйиэхэ тугу да эппэппин. Биэртин. Секрет. Ромка болдьуубун биир ыйы ону да уһаатаҕына биэртин олорбохтуу чэ баар буоллун суруйар маны завхозка илдьэн биэр ол эрээри биир усулуобуйа иччитэх төннүө суохтааххын Ромка байаннайдыы истэбин кураанах төннүбэккэ илии тутуһаллар биэртин илиитин араарбакка туран эн өйдүө дойдуга көмүс наада ол иннигэр биһиги бары манна кэлэ сылдьар дьоммут дойду ол биэрбит эрэлин ханна да ханнык да усулуобуйаҕа түбэстэрбит умнуо суохтаахпыт. Личный мотив ол-бу аат-суол былдьаһыы биһигиттэн кытаатан кэнники хаалыахтаах. Илии тутуһан бүтэллэр. Ромка төбөтүн тоҥсунар. Эн санаарҕаама, итиними бу түүлээх холбуйа бэйэтэ даҕаны сабаҕалыыр. Тахсар, Биэртин кэнниттэн одуулаһа көрөн хаалар. Биэртин бунтаар киһи, ол эрээри уһаарыллыбыт биһиги кыһыл көмүс кыһабытыгар Усов ааны өҥөйөр. Усов киириэххэ син дуо табаарыс Бертин. Бертин киир-киир. Усов киирэн иһэн биһиги элбэхпит дьонугар ну молодцы вперед Вася уонна Катя батыһан киирэллэр килбигийбиттии тутталлар. Дорообо табаарыс Бертин. Бертин дорооболоруҥ кэлиҥ. Кыыстаах уол остуол аттыгар кэлэн тураллар. Бертин олорор кумааҕы тутуурдаах Усов диэки көрөр. Анараа киһи көхсүн этиттэн эмиэ долгуйбуттуу туттар. Дьэ, Усов бу баар, кумааҕыны уунар. Биэртин номнуо үчүгэй, аах эрэ, Усов кумааҕытын көрөр. Бу мин бэйэм чэ быһата сабаҕалаан маннык буоллун диэн көхсүн этитэр. Биэртин чэ аах доҕор, бэйэҥ кытта долгуйан хаалбыккын дуу, Усов сонньуйар. Суох барбах бэйэм бастакы буолан. Биэртин көрдөөхтүк сөп-сөп бастакы бэргэһэлэрээһини уонна бастакы сочинениеҥ. Чэ аах, били Фамусовтыы эттэххэ чувстволаахтык, толкуйдаахтык уонна арыттаахтык. Усов ааҕар. Манна аллараа илии баттааччылар биир өттүнэн Егоров Василий Петрович Саха Дьокуускай уокуруга 23 саастаах уонна иккис, иккис өттүнэн Старцева Екатерина Сергеевна Благовещенскай куоракка төрөөбүт нуучча 21 саастаах. Кинилэр бэйэлэрин Үтүө көҥүллэринэн кэргэннии буоларга Незаметнай поселок участковай милициятыгар эридьиэстэннилэр. Советскай кэргэн бөҕө туругун тутуһан эйэни, дьолу-соргуну, тапталы кытта олорорго илии баттыыллар. Кумааҕыны Биэртин иннигэр уурар, көлөһүнүн соттор. Биэртин уоллаах кыыс диэки ис хоһоонун өйдөөтүгүт? ыйытардыы уол диэки көрөр. Вася өйдөөтүм. Биэртин кыыс диэки көрөр, кыыс хараҕын уутун соттор. Катя өйдөөтүм. Биэртин кумааҕытын ылан көрөр, илиитэ баттааҥ, уоллаах кыыс илии баттыыллар, ылыҥ бу кумааҕыгытын илдьэ сылдьыҥ, оттон биэрбит тылгытын сүрэххитигэр хатааҥ, чэ уонна дьолу соргуну кытта. Уолга суругу биэрэр, илии тутуһаллар, уоллаах кыыс сиэттиспитинэн таһырдьа ыстаналлар. Усовка, көрдүҥ дуо эдэр дьону? Усов, даа. Биэртин, оттон эн биһикки оҕонньоттор хаһан? Усов, даа, төбөтүн илгистэр. Биэртин, кырдьан баран, Иллэҥ суох Усов оннукка тахсар дии Биэртин күн-дьыл биллибэккэ ааһар революция оҥордубут сэриилэстибит контрреволюция баһаарын умуруораат аны кыһыл көмүс иһин кыргыһыыга бу сырыттахпыт биһиги дьыалабыт ыраастыы саҥалыы буолла. Ол да үчүгэй. Усов. Аны билигин тутуу аайы буолуохтаах. Биэртин даа аайы. Тарабукин уонна Уйбаанча киирэллэр Биэртин соһуйан саҥата суох олорбохтуур Тарабукин. Дорооболоруҥ. Уйбаанча биһиги булсан кэллибит. Биэртин уонна Усов иккиэн тура эккирииллэр Уйбаанчаҕа Тарабукиҥҥа илиилэрин биэрэллэр. Биэртин Уйбаанча Иван Осипов хайа Уйбаанча сылдьарым бу этэҥҥэбин доруобуйаҥ Уйбаанча кыырт буолан хааллым барбах сыл аҥарын курдук иринньэҕирбитим Биэртин Тимир киһигин Иван Осипович Дарабыкин бандьыыттар кэбилээн барбыттарын кэннэ мин киһи буолуо оҥоро санаабатаҕым Биэртин Хараҕыҥ үчүгэй Уйбаанча аҥаара эрэ эргэлээбит уонна оттон үчүгэйгэ дылы тимир да уйаргыыр куолута табаарыс Бэртин миигин эһиги тыыннаах оҥорбуккут эн биэрэн барбыт эмиҥ миигин харахтаабыта Биэртин дьэ инньэ гынан биһиэхэ кэллиҥ Уйбаанча мин эйиэхэ тыллыы кэллим Биэртин ноо туох туһунан Уйбаанча Адычча уола ханна эрэ саһа сылдьан баран эмиэ хат көбөн хараҥа тоҥус тары иирдэрэ буолла Бертин но ол хайдах Уйбаанча бу дойдуга киирэ сылдьыбыта советскай былааһы кытта эйэлэстим тубустум Бертиҥҥэ көмүс үлэһиттэрин аһатарга эккэ кэпсэттим диэн тахсыбыта дьон бэйэ-бэйэлэрин көрсөллөр Бертин били атаҕа суох урбанча буоллаҕа дуо Уйбаанча ол ол Тарабукин ол иһин да Уйбаанча 5-4 сиринэн бэчээт уруллубут арсыын уһун кумааҕылаах ону мандаатым дии-дии да дайбааттанар биэртим биэртэ диир Тарабукин бу ыты Уйбаанча эккэ кэпсэттим дии-дии тоҥустар табаларын туох да көҥүлэ суох тутаттаан ылар сүүһүнэн ахсааннаах табаны тутан ылан кураанах бүтэйгэ хаайталаан быһа түһэртээн эрэр Ууса ол аата биһигини кытта олохтоох тоҥустары иирсиһиннэртиэн баҕардааҕа дии Уйбаанча бассабыыктар дьону тэҥ оҥорорго охсуһалларынан биир да табата суох хааллахпытына оччоҕо дьэ тэҥнэһиэхпит диир үһү Уусап хаһыалар быһыылааҕый Уйбаанча билбэтим хаһыа да буолуохтара ээ онто суох дьон бэркэ симиттэн куттанан эрэллэр Тарабукин баран тутан ылыахха тутан ылыахха баар хара түөкүнү Уйбаанча биир-икки киһи тахсан ылбычча тута охсубат киһитэ буолуо Биэртин кини бука хаттаан баанда тэринэн эрдэҕэ буолуо Уйбаанча бука дьонноох киһи буолуо Биэртин оччоҕо дьыала кэҥиир ээ Уйбаанча уон өссө туох эрэ кэриэйдээх дуу кытайдаах дуу курдук этэллэр Тарабыыкын ол киниттэн уруккуттан арахсыбатах киһитэ Усов хантан кэлбитий Уйбаанча биллибэт Биэртин Усовка эн кыһыл партизаннартан дьоннордо бэлиэтээ этэрээт тэриниэххэ наада хата үчүгэй Иван Осипов бэйэтинэн кэлбит сирдьит буолуо Батыммат инигин Уйбаанчык үөрүүнү кытта буоллаҕа дии кини биһикки ахсааммыт ыраатан турар Тарабукин били Арапыас бокуонньук эрэйдээх эмиэ кини илиититтэн буолуо Уйбаанча атын ким да буолуон сатаммат Тарабукин дьонун диэки буоллаҕа ити Биэртин Уйбаанча уонна Тарабукиҥҥа мин дьиэбэр барыаҕыҥ кэпсэтиэхпит толкуйдаһыахпыт Усовка эн Усов мин манна хаала түһэн баҕар тиийэ сылдьыам тахсаллар Адычча уола биһигини үктэтиэ олорор кумааҕылар туох да диэн бу дьыала бандитизмынан салгыйар ханан хайа өттүнэн толкуйдуур төрдүс хартыына Инники событие буолта ый кэриҥэ ааспытын кэннэ Незаметный поселок саҥа тутуллубут маҕаһыын таһа аттыгар хонтуора дьиэ муннуга көстөр. Камо магазин иннигэр дүлүҥ үрдүгэр олорор биир киһи чугаһаан кэлэр. Табако, табако, кимиэхэ табако наада? Камо түргэнник. Магазиҥҥа киир. Киһи магазиҥҥа киирэн хаалар, икки киһи кэлэр, Камо эмиэ түргэнник магазиҥҥа киириҥ, дьон киирэллэр. Вася уонна Катя киирэллэр, Катя кэнники тэйиччи хаалар. Вася туох табахтааххыный, хастыыный? Камо стакан тфа лубли ыстакааннаах табаҕын ыйар. Вася миэхэ маннык табаах наадата суох, хантан кэллиҥ? Эн урут манна көстүбэт этиҥ ээ. Камо моя Дьокуускай мало-мало табака торгуй. Вася, оччоҕо үспүкүлээн буоллаҕыҥ? Кому саба сапсыа? Какие спекулянт? Моя спекулянт нету, моя мало-мало табака посади. Вася, дьэ буоллаҕа. Аатын ким этэй? Кому? Моя Банминли. Тарабукин кэлэр. Тарабукин саппыйатын тоһуйар. Кут биир ыстакаанна кому кутар. Кому холосий, холосий табака. Тарабукин сыаната хаһый, кому тобулу одуулуур. Кому Тфа лубли Тарабукин икки оккуобайда эчи ыараабытын харчытын төлүүр. Вася аргыстаһабыт дуо Вася? Мин лааппыга киирээри турабын кулгааҕар. Бу киэһэ миэнэ сыбаайбам. Кому иһиллиир Тарабукин ээ өстүбэһэ. Вася кэлээр бу манна хонтуораны ыйар. Усов хойутаан Хомолтото ол баар. Тарабукин кинини ый аҥара күүтүмэ суох. Апарин лааппыттан тахсар хатаары гынар, Вася Апариҥҥа ыстанар, Катя чугаһыыр, Тарабукин барар. Вася тохтуу түстэ баарыс бирикээччик. Апарин туох диэтин тукаам? Аанын хатыыр Вася хатаама тохтуу түс. Апарин ол тоҕо тохтоотум кутукаам? Вася мин ылардаах этим. Апарин эн ылардаах этиҥ дуо? Оттон мин дьиэлиирдээх этим ээ табаарыс. Үрүҥ көмүс быалаах чаһыытын ылан көрдөрөр. Мин үлэ күнүн бүппүтүнэн ааҕан турабын ээ. Вася өр буолуо суоҕа начаас буолуо. Хойутаан хааллым. Миэнэ бүгүн үөрүүлээх күнүм бүгүн. Апарин эйиэнэ бүгүн Сава киэнэ харсын, Өндүрэй киэнэ өйүүн буолан истэҕинэ хайа мин табыллаайамы табыллымаайабын табаарыс күлүүһүн сургуһунан бэчээттиир Катя чугаһаан кэлэн одуулаһар Вася тыа кылгаан да хаалбыт бириэмэ доҕоор быраһаай табаарыс биригээччик аатын ким этэй Апарин күлүүһүн сургуустаан бүтэрэр Васяҕа эргиллэр ол мин ааппар тоҕо кыһанныҥ табаарыс эн миигин эркээйи да суукка эргийбитиҥ иһин үлэ чааһын кэнниттэн үлэлиири кинилэр бэйэлэрэ боболлор ээ Мин эйиэхэ иккиһин чаһыытын хостуур Вася сапсыыр кэбис кэбис кырдьаҕас мин үҥсээри буолбат билсээри эрэ ыйыппытым биир бөһүөлэк дьоно буолбаппыт дуо парень оччо билиэххин тиэтэйдэххинэ уйбаныап диэммин Вася оттон мин Вася диэммин билсистэхпит дии сарсыҥҥа дылы товарищ Иванов Катялыын бараллар а парень Камоҕа кэлэр сэрэнэн олбу диэки көрүтэлэр көрө-көрөлөр кэпсэтэллэр Камо хайа Апарин барыта бэлэм, мин лааппыбар билигин астаран киирэр киһи баара буоллар соһуйуох эбит. Сыбаайбалара кому буолар онно хонтуораны ыйар. Усов кэлэ илик, ый аҥарын иннинэ кэлбэт, хараҥарыыта биһигини кытта кэлсиэҥ, лааппыгар киирэн хаалыҥ. Киһи тоҥсуйуо мин-мин диэҕэ оччоҕо соччоҕо аһаар. Дьон иһэллэрин көрөр, эмиэ били акаарылар иһэллэр. Табако, кимиэхэ табако? Апарин саппыйатыгар табаах куттарар. Вася уонна Катя киирэллэр. Вася, табаарыс Уйбаныап маа айылаах тиэтэйэн баран бара илик эбиккин дуу, Апарин. Ол миигин тоҕо бааһы көрдүҥ? Вася, суох, бэйэм мааҕын тиэтэйбитин аанньа. Катя, товарищ Иванов, эн хайа диэки этиҥиний, Апарин. Онно тоҕо кыһалынныҥ көмүһүөм? Камо оҥостон барар. Катя, Благовещенскай куораттан буолбатаххын? Апарин соһуйбута буолар. Хантан да, ол ханна баар сиргиний? Катя тыый, оттон Дальнай Востокка Апарин алларастаан күлэр. Бу оҕо тылын истиҥ, сааһым тухары Дьокуускайтан туоруу илик этим. Өллөхпүнэ үөрүм да онно тиийэн ытыыра биллибэт. Айыыга киһи арааһы истэр да эбит, барар. Катя чахчы Апарин атыыһыт сылдьар. Мин ийэбин ыал устун ыытан хоргутан өлөрбүт киһи. Кини, Вася, ол хайдах манна кээлтэ буолуой, тоҕо, хайаан да биһиэхэ биригээччик буолта буолуой, Катя, аатын улартан саҥа дьэр өстөөх буолуо, Тарабукин кэлэр, Тарабукин. Эмиэ көрсүһэ түстүҥ дуу, Вася, ити биһиги биригээччикпит Апарин атыыһыт үһү, Катя. Благовещенскай куорат атыыһыта билигин Иванов буола сылдьар, чахчы тугу эрэ оҥороору сылдьара буолуо. Вася, табах атыылыыр үспүкүлээнниин бэркэ куолдараһаллар. Билигин биһиги кэлэн истэхпитинэ тугу эрэ сүбэлэһэ тураллара, Катя. Сатаан бардаҕына Усов суох, мин сибилигин туттарыам этэ. Тарабукин. Усов суох даа. Бэйи-бэйи аргыйыҥ. Вася. Биэртиҥҥэ барыахха. Тарабукин айдаарымаҥ, дьиэҕитигэр барыҥ. Вася. Аргыстаһыаҕыҥ. Тарабукин. Эһиги хайа диэки? Вася бу диэки. Тарабукин. Оттон мин бу диэки. Нөҥүө сири ыйар. Вася уонна Катя быраһаай киэһээҥҥэ диэри Тарабукин илиитинэн далбаатыыр тарҕаһаллар. Быыс сабыллан баран аһыллар хонтуора дьиэтэ дьиэ диэкиттэн Бертиннээх хаһыы да буолан кэлэллэр утары Ромка тахсар доҕолоҥноон хаамара Ромка табаарыс Бертин үтүө киэһэнэн Бертин Петров хайдах доҕолоҥноотун Ромка тыа ыраахтааҕытын кытта хатаспакка Бертин кинини кытта эмиэ тапсыбатах буоллаҕыҥ Рома бу сырыыга буруйдаах кини Бертин баҕар арбаҕаһын устаары өһүргэппитиҥ буолуо Ромка эчи суох бу куйааска хайа кэнники бэйэтэ бэлэхтээбитэ Бертин өйдүүбүн Ромка иккитэ ууга түһэн өлө сыстым биирдэ муна сырыттым Бертин баһын быһа илгистэр эчи элбээбит Ромка Мин тылбын толордум, табаарыс Бертин. Бертин, но, моһуогурбутуҥ элбэҕин истэн эмиэ таба хаампатах буоллаҕа диэтим ээ, Ромка. Атын сиртэн, иччитэх учуртан, тыаханда үрэхтэн саппыйалаах көмүһү уунар. Баайдаах сир, Бертин. Дьэ, бу дьыала эр бэрдэ, чаһыытын көрөр. Бириэмэ арыый эрдэ эбит, олорон кэпсэтэ түһүөххэ дуу, ыскаамыйаҕа олороллор, сорохтор тураллар. Өс түбэһэ манна эмиэ тугу эрэ булан турардаахтар. Дьону көрөттүүр. Бэйэтэ суох дуу? Ромка. Тугу? Биэрсин. Эн тугу эрэ сүтэрбиттээх сурахтааҕыҥ ээ, бу эргин диэки. Дьон диэки көрөн баран хараҕынан оонньуурдуу имнэнэн кэбиһэр. Ромка. Бай, аны таабырыҥҥа маарыннаан бараар, бараарай, оннук буоллаҕына таайа да барбаппын. Абааһы көрөөччүбүн. Таайа сатыырбын тулуйбат үгэстээхпин. Биэртин үөннээхтик онтукайгын өссө көрдүү сатаабыт буолуохтааххын этэриҥ кэриэтэ эттэхпинэ чэ таай дьон күлсэллэр имнэссэллэр Ромка тура эккириир дьон чэ таай таай сэрэйдиҥ буолбат дуо арай арай саҥа былыр бэйэ тохтоо бэйэтэ сэрэйдин былыр мин биһиги саҥа сөп-сөп биһиги хаһан хаалларбыт биэртин Сөп-сөп Ромка шурфаабыт умуһахпыт дьон чэпчээбиттии өрө тыына түһэллэр вот биэртин ол умуһаххын улахан кураанахтан чээбий диэн саха оҕонньоро булбут Ромка булбут өрө көтөн ылар айакка диэн атаҕын бааһын туттан баран олорон ылар дьон булан Ромка олорор чэпчээбиттик сүрэҕин таптайар Ой-ой-ой, ой-ой-ой, эмискэ тура кири. Бэйэ эрэ ол чээбий билигин ханнаный? Биэртин тиэтэйимэ өтөр көрсүөҥ. Хонтуораҕа диэкиттэн табаарыстар киириэххэ үһү дьон саҥалара. Ыҥырдылар барыахха дьон хонтуора диэки бараллар. Биэртин уонна Ромка хаалаллар. Ромка ити ханна ыҥырдылар? Биэртин бу киэһэ манна сыбаайба буолар сылдьар инигин? Ромка үөрүүнү кытта сыбаайбаны бэйэм да таптыыр суолум. Биэртин эн 1912 сыллааҕы көмүстэспит сирин көһүннэ, онно Алдан көмүһүн аспыт чиэһи кимиэхэ биэрэбит? Эйиэхэ? Эйигин манна 1912 сыллаахха тэрийэн ыыта сылдьыбыт Апарин атыыһыкка, Ромка. Тоҕо? Алданы аспыттар биһиги. Биэртин ол кимнээх? Ромка, биһи советскай дьон. Биэртин сөпкө этэҕин, биһиги нууччалар, сахалар, эбэҥкилэр советскай дьон. Чэ эн бара тур, мин билигин тиийиэм. Барар. Чочумчу буолан баран Тарабукин киирэр. Биэртин хайа? Тарабукин саҕалыаххыт үһү. Биэртин сэрэниҥ. Тарабыкин эрэн, сибигинэһэн кэпсэтэ-кэпсэтэ хонтуора диэки ааһаллар. Хараҥарар Камо уонна Адычча уола үөмэн кэллэллэр, Апарин лааппытыгар үөмэн киирэр, Камо хонтуора муннук түннүгүн өҥөйөн көрөр, Адычча уола «Хайа?» Камо саҥарбат. Камо түннүктэн тэйэр. Өссө буккулла түстүннэр, кэл күүтэ түһүөх. Муннук ааныгар олороллор, ыллаан эрэллэр, дьигис гынар. Истэҕин дуо, интернационал үчүгэйдик даҕаны уостарыттан түһэрбэт буолбут ырыалара тохтуур. Бу сатараан бу күүрэн эрдэҕин, ити, итини эрэ иһиттэрбин иҥиир-иҥиирим быччыҥ быччыҥ-быччыҥым түрүтэ тыытан барар буоллаҕа иһиллиир. Кини төлөнүн саба баттыы сатаатыбыт, суох эбии күүдэпчилэнэн эбии өрө салаан иһэр. Туох да кинини саба баттыыра биллибэт, суох сымыйа аакка Сымыйа, уокка уот утарыаҕа, уоту уот эрэ умуруоруо, хармааныттан граната сулбу тардан таһаарар Адычча уол эмиэ бу түүн биһиги түүммүт, кэннилэриттэн үс киһи үөмэн кэлэн кирийэр күн сарсын манна биир тиис анньынар мас, биир ыт охсор киһи ордуо суоҕа, имири сотуохпут, өтөр өрүттүбэт оҥоруохпут, булбут көмүстэрин көлөнөн таһыахпыт, дьэ ол кэнниттэн хонуунан ааспыт холоругу көрдөөн буллуннар, Ол туолбатаҕына мин улуу самурай сиэнин аатын сүгэ сылдьыам суоҕа. Көрүөх, сибилигин дьону таһаартаан дьиэни тула сыаптыахха наада. Гранаттарын туппутунан иккиэн түннүккэ сыстан көрөллөр. Ол турдахтарына Усов, Тарабукин уонна Уйбаанча кэлэн санныларыттан эргитэ тардаллар, гранаттарын былдьыыллар, түннүктэн бэттэх аҕалаллар. Усов «Тойон бан мин Лу, Камо, Камамура Дьэ көрүстэхпит. Хамаандаларгын ханна хорҕоттун? Камо төбөтүн төбөтүнэн Адычча уолун диэки ыйан кэбиһэр. Адычча уолугар ханналарый? Адычча уол эмиэ төбөтүнэн маҕаһыын диэки ыйар. Хайдах ньомуой буола оҕустугут? Сибилигин аҕай чабыланан эрэргит бэрт аххан этэ дии. Эһиги чапкыт чабычах саба буолла. Адычча уолугар күүскэ. Дьонуҥ ханналарый? Адычча уола титирэстээп куолаһынан. Итиннэ, итиннэ лааппыга, Уусап. Лааппыга, манна дуо? Маҕаһыыны ыйар. Адычча уола итиннэ. Тарабукин. Кутуйахха дылы аата симэлиннэхтэрэ. Уусап кыратык киһиирэр хас да саалаах киһи тахсан кэлэллэр. Уусап дьонугар магазины сыаптаан бииргит хаалан маны харабыллаан коммуну ыйар. Адычча уолугар барыс уонна тоҥсу ааны тоҥсуй. Адычча уола тоҥсуйар мин мин. Аан аһыллар, Усовтаах ыстанан киирэллэр, чочумча буолан баран Апарины таһаараллар, Усов биир партизаҥҥа кулгааҕар тугу эрэ сибис гынар, бартыһаан хонтуора диэки ыстанар. Усов Апариҥҥа: «Иванов, эн маҕаһыыҥҥар араас даҕаны суортаах табаардары мунньа сытыар эрэ эбиккин». Апарин: «Миигин, миигин күүстэринэн тутан кииртэрэ, эн киирэн босхолоотуҥ табаарыс Усов. Саалаах дьону хайыамый, Ким саалаах ол тойон буолбат дуо? Бу аныгы үйэҕэ Уйбаанча Апариҥҥа «Тойон Апарин соччо кырдьыбатаххын дии» Апарин дьигис гынар. «Кимҥиний?» Уйбаанча «Мин-мин Уйбаанчабын өйдүүрүҥ буолуо. Били Благовещенскайга кыһыл көмүстээх Алданы миигиттэн эн аан маҥнай истибитиҥ өссө миигин итирдэн кэбиспиттээххин. Дьэ бу иккиһин көрүстэхпит Алдаҥҥа бэйэтигэр Апарин тугу да билбэппин умса туттар. Уйбаанча адычча уолугар «Эн Усовка махтан, мин бэйэм буолан мин эйигин саманна» кыыһыран кэлэр. Дьэ көрүстэхпит, саанан мииннэрээри гынар Тарабукин тохтотор, антах илдьэр. Бертин кэлэр. Усов «Табаарыс Бертин дакылааттыырга көҥүллээ, бирикээһи толордум, бу турар чөмчөкө бүтүннүүтэ троҥҥа Бертин Камоҕа «Ииппит айаҕар бэйэҥ түбэстиҥ дуу?» Камо «Усов тойон сатабылын мин тиэрдэ сыаналаабатахпын» Бертин «Уонна советскай дьон сэргэхтэрин, ийэ дойдуларыгар бэриниилэрин?» Камо «Буолуо» Бертин «Ол буолар биһиги күүспүт» Быыс.